wayilamana mu mpandu zandi beni. Bani beto bala ba Kongo tukubingula ntangu basiri ntangu. Tata dia ntete, funda funda dia matondo ni ta mavutula. Mu bungu dia nti, mu bungu ti tata tuka mazono, takotele ku malo, bakaka mu mitia mimi, bakondolo mu vumbuka. Bakaka bakotele tupitalu, peleko bakaka wumunu ka tisiri nawu ko. Kâ tata beto basikamasena wumunu tianso. Ni dina mvutulu kakila yi bubu ti funda funda tata dia matondo, ni ta mavutula ntarisi ya beno. Dia teo tata, beto mu beto kibeni ka tenda tayirika nsamu ko. Ni bu bati mipata, bu kwende ni tiota mi kwe kutiote, bimvwama ni bia bi kwe kutiote ke mu nitu tata, mpamba mu mpamba. Ngolo za beto ni beno. Beto, mpandu za beto, tala mpandu tufweti bâ nazo tata beno. Beto bu bwanaka ngoma, yena ti kati dia mwasi. Tiena to, tabanza ni lumpampani lwa mpamba. Tata ni muzolo ta kwa ebu tulemvokela. Mu bana be muna bitini bina tata bele wa tulemvokela. Mu bungu ti nitu kwa yiriki ka tuzebi ame ko. A mfumu. Tatele tieno kwa bubu lutukulu mu nikumira mina. Ditewolo ti muntu mu vuka wa ntoto nti. Nikumira mina dio difweti bâ nandi mu kati dia yandi bebe. Kâ tata ka tutamara vumina ko. Ntia mpila bantu, baba tuna beto. Tata, nlemvo. Tubakisa, abele ngari, tabâ buna bu tutombelaka nge. Mu bungu ti tata ka buna bwabâ ko, tata bwakaka kena beto bala mpe tabâ bwakaka. Bunsungu tuta ma tomba ha kati dieto. Abele tata, tabâ nkati ka beto. Mu bungu ti wata, nti yikeri kuna bandu. Aka kuna bandu tata, ni kwe, ni muzolo tâ ti buna bwabele bunsungu bwa bana babakulaka. Beto mpe tuta ma tomba tabakula. Ngati twenda na bunsungu bwa nsuku mantwala, tatomesa nzayi ya beba. Nza ka ya bebesa beno tata Mampungu ko, kâ beto bantu tabebesa nza. Mu bungu ti ka tutumamanaka ko, mu buna bu wayaka nge. Dina tuta ma lomba ngolo tata, abele tatumamana, ngati bunsungu bwakota, buna bu tutombela mfumu bwabâ. Ni muzolo tâ yi bu tata. Mbatu ku lusambu ti mansuka, nga abele mu lutumu lwa beno. Beto tuna kweto bantu. Mpeve tuta ma tomba ya sikisiki, yina ya batêle nguria mpeve ya koka yirara. Bisambu bia tusa mu mbatu ku lumu ti ku mantwala, biabâ mu mpeve ya longo. Ka bifweti biabâ tata ngusa busa ko. Dina mfumu tukusongele, kwele mvu, kuvutukiri mvu, muna mvu na mvu, ingeta, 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 e nkasukulu, ingeta. Bakulu beto mwa mu nza bawu balomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Mfumu beto wa mwa mu nza yandi walomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Tuwela kweto. Mfumu tuwila, tata Mampungu beto tuwila. Tuwela kweto. Mfumu tuwila, tata Mampungu beto tuwila. Mfumu Kimbangu mwa mu nza yandi walomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Nengwa Vita mwa mu nza yandi walomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Tuwila wabo. Mfumu tuwila, tata Mampungu beto tuwila. Mfumu tuwila, tata Mampungu beto tuwila. Tuwila beto. Mfumu tuwila, tata Mampungu beto tuwila. Malongo beto mwa mu nza bawu balomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Bakulu beto mwa mu nza bawu balomba sambu kwa ngeye. Tata wabawila. Tuwila beto. Mfumu tuwila, tata Mampungu beto tuwila. wutuwila, Ta Mampungu beto wutuwila. Ngiena tisonga vava, ngiena mama Vumu Gloria Nkumbu. Ximbembe mwana Kwimba, ntekolo Mpanzu, ntekolo Kwimba, mu kimbangi, vo ntwalusulu ya kumi dia mina, tusambili. Ntondele. Matoto mbangi, ku mazulu mbangi. Tata Mampungu Mpungu Tulendo, dia ntete ni funda funda dia matondo tuta ma vutula. Mu bungu ti Tata wutuvumbuli. Babingi ne babingi Tata balembolo mona lumbu tia wuti. Bakaka bakotele mu bimbevo. Bakaka basobele nkumbu zeka bisi mafwa, zeka mvumbi. Kâ beto wutuheni ngolo peleko mvema. Ni dina Tata tuzi yonzama mu yayi mbongi. Tuka Tata Mampungu Tulendo. Mbatukulu sambu. Manusunu. Tia tuveni kwa nge Tata Mampungu Tulendo. Bika mpeve ya nge ya bumpungu yayala ha kati dia beto. Zazo Tata zilembo bundana nge kintwari. Tata zavaika. Zatukatukila mu tiati fulu Tata Mampungu Tulendo. Bikonko bia biya bia kifulu ki Tata bia kunama kwa mpeve ya bumpungu ya makedika. Peleko kumi dia mina kayala kwandi. Lupa kuma ku kwakwansoni Tata Mampungu Tulendo. Tata, batêle ti mbi yakabana mbote ya te, mbi yadiatuka mbote ya temuka. Mbi na mbote Tata ni suka, mbi ni suka muna suka Tata Mampungu Tulendo. Wuna lokele ti Tata tiakala ni yaki yaki. Tata, mansuka ma ngonda matuvukanaka mu Amicale Tata Mampungu Tulendo. Ya wuyi ni mbundani. Ni Amicale yayirikiri mfumbi tiwa. Ti batêle ti Amicale kilongo kia bitiwa Tata Mampungu Tulendo. Ni tina tulombele. Bonso bunzonzi buyoka yira Tata. Ni bumpungu bwaku tulombele. Beno lwa toko tekela na nsamu ewu wa Amicale, biza tabaluwawanu, ngati tabaka ngolo za mona, mana ma mona. Amicale yazanguka mu nsi yayansoni Tata Mampungu Tulendo. Mu bungu ti mabanza mana mabakiri mfumu Matsoua, meri ma mabote. Kundi kalungu lungu nandi. Wuna diambu dio babingi na babingi Tata batamara nwanisa. Amicale yena ni ku mantwala. Ni tutêle. Bonso bu tutêle ti mbi yadiatuka. Bana bamanso bena tama telama. Ti Amicale yena ni ku mantwala. Tata, mantema mukanda mvula Tata Mampungu Tulendo. Kuna, wo batêle ti membre Amicale Tata Mampungu Tulendo, abele kera na kena. Tata, ntima'andi wazakama, ti me lumbu tia bele ndiende ku Amicale. Tabâ na nzaki ya Amicale Tata Mampungu Tulendo. Peleko bata twarisa, peleko Tata, bata ma landa mandanda ma Amicale. Bika, tabâ bumosi, twenda ku mantwala. Kongo dia tukusongele Tata. Mu bideka bideka Tata. Miamingi mvita yina yatelama. Kâ beno benda tukutekela na nsamu ewu. Beno bamfumu Mpanzu. Beno bamfumu Matsoua. Beno batata Mbiemo, beno batata Milongo. Beno batata Mundongo. Beno batata Mabiala ma Nganga. Bamama Ngunga. Bamama ka bamama ko, beno tubinguri. Na tubakisa mu Kongo eti. Nsilulu za tula Tata Mampungu Mpungu Tulendo mu Kongo. Zalungana. Mpasi zila mona, ka zibandi za mpamba, kâ tabakila zo ndandu. Tata, fwa twayizi dia, kani mpasi kwa tayizi mona mu Kongo. Buna, bunzonzi bwena kwa beno. Lwavukasa mvwala, lwayirika mbongi, tala mu sungamana nkanda ndombi, mu sungamana Kongo dieto. Tata bena twarisa ki mayala. Tata abele mpeve ya bumpungu yayala. Mamo Tata ma bena ta mavanga mu Kongo edi Tata. Mu ntangu yi mama ntoto kazika. Ni mama bote tulombele Tata. Kongo dia bâ dia mona. Nsilulu zalungana mu Kongo. Ngati twenda ku mantwala. Dolokolo diaku Tata Mampungu Tulendo. Batêle ti bangunza bayala Kongo. Kongo diyala nza ya mvimba. E kambe Tata, tia wudidi kani batukulu. Tata, zunu tulombele mu nsi ya mvimba. Zunu tulombele Tata, nsi yiningane. Bonso batâ ti, Ambe bu tusiri bubu yeka ni nsuka ya nza. Kâ mama nsoni tata ni mpasi zita bwa. Tata Mampungu Tulendo tusungamana. Bu twena bantu, kani tayayana, mamingi tayirika, kâ tata wutulemvokela. Bwabu tubakuri mwa ndambu, yi tubakuri, tata beleke twenda ku mantwala, buna lokela tia tureni. Babingi na babingi tudieti mu yayi mbongi. Miamingi miziri neto, miamingi mie neto tata Mampungu Tulendo. Mvita ka zikondwa ko, bimbevo ka bikondwa ko, miamingi tata, mita lembo bâ kati dia bala baku. Me bizi yonzama era tata mvutu yina kwa ngeye, kwa bambiba, kwa bambula. Tuti yekole mvimba kwa beno la tutambula, kwele mvuku vutukiri mvumu na mvuya mvuya ngeta. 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 Nkasuku. Ngeta. Oh, mileye ya, ya, kweti mileye. Mileye ya, ya, makwiti, kweti mileye. Mileye ya, ya, kweti mileye. Mileye ya, ya, makwiti, kweti mileye. Amalongo beto tululombele luweno mileye. Beba beto tulukonkotele luweno mileye. Mileye ya, ya, weti mileye. Mileye ya, ya, mawete, weti mileye. Oh, mileye ya, ya, weti mileye. Mileye ya, ya, makwite, weti mileye. Mileye ya, ya, weti mileye. Mileye ya, ya, makwite, weti mileye. Ah, mfumu Kimbangu, tululombele luweno mileye. Nengwa Veta tulukonkotele luweno mileye. Mileye ya, ya, weti mileye. Mileye ya, ya, makwite, weti mileye. Mileye ya, ya, weti mileye. Mileye ya, ya, makwite, weti mileye. Mileye ya, ya, weti mileye. Mileye ya, ya, makwite, weti mileye. Bo tulomba, oh, bo tulombela mu mpeve ya tata, kuna mpeve, kuna mpeve, kuna mpeve. Beto bo tulomba, oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpeve, kuna bateke, kuna mpeve, kuna bateke, kuna mpeve, kuna mpeve, kuna bateke, kuna mpeve, kuna mpeve, kuna bateke, kuna mpeve. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bafwela mu mbawu. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bafwela mesengo. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bafwela mulangu. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bayenda tikuleta. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Mu Kongo dia Lemba. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Mu Kongo dia Mbomba. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Mu Kongo dia Ngonga. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bafwela mu Kongo. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bena Kongo. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bawendo Nkubata. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bazengo Nituta. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beto bo tulomba. Oh, bo tulombela mu mpeve, tala batata, kuna mpemba, kuna batekele. Bena Kongo. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bakolo beto. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Bakolo beto. Kuna mpemba, kuna batekele, kuna mpemba. Beto lomba kwa tulombele. Beto lomba kwa tulombele. Lomba tulombele. Lomba tulombele. Beto lomba kwa tulombele. Beto lomba tubengoti. Lomba tulombele. Tayawulileno be ku mbanza. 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 Lia, lia, kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Lia, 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 kumando mame. Matala lia, lia, kumando matala lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Pe batala lia, lia, pe bama lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Pe batala lia, lia, pe bama lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Oh, kumando matala lia, lia, kumando matala lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Kumando matala lia, lia, kumando matala lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Kumando matala lia, lia, kumando matala lia, lia. Lia, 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 kumando mame. Zakale batata na mama. Balongo, tukubamane. Ngeta. Bika ntete tuna kutisonga, ni na tata Talangebeni, Talangebeni, musi Mbembe, mwana Mbwala, ntekolo Mbembe. Mu kimbangi vo muntu wa lusulu ya kumira mina batata na mama na bimbe ni yenge yenge kembe. Matondo mamingi, tuka bu luwiri mbila na bu lusiri nzaki ya tula ha wuha, mamwingi tolo tuki, bakaka mpe nzila zeku mpe, bakabakase mu tula ha wuha, matondo mamingi. Ka bu tuvukase awa ntete ni mu songa ti Association Amicale yayirika mfumu Matsoua le 17 juillet 1926 kuna Mputu. Mu bungu dia nkanda ndombi mu mpasi zabiri mona mona ntangu muna. Ngati mpasi zo tabakila zo mvutu. Mu nsalasani na mu zangula lusansu lweto, peleko na mu zangula kindombi kieto kia bana vumi ha ntarisi ya bantu babansoni. Buna nta banza 1926, tamana 2026 ya 100 ans eba. Ku beto maba ma nseke mana mafwa mana masasa. Mu Matsoua bu kayenda, bonso bu katani beni Matsoua bikwenda, Matsoua bisala. Biawu bitu bintu Matsoua bi ha wuha. Matsoua, ka yandi abu vutu kwizi butuka, bonso batutêla ka Matsoua. Mu misamu mina mi kasisa yandi. Beto bu tana landa, ni mfumu Matsoua wuna ta kukala kati dieto. Buna ni wo wutuvukase ha wuha. Mu habu mu Kongo dia wuri, mu haha twekena. Mfumu Mbongi, tama twarisa mbongi ya Amicale, ni mfumu Malanda ma Ndebeka. Ni yandi watâ ti kani nsamu wa wumwini bankaka zeto mpasi, mu bungu dia ntomono ya beto, ka wuwomba ko. Tiangu, Nga bunzila wo ntulu, e beto mpe ni mu tatamana ni mu kwe landi. Bungu samu bantu babatika wo, bantu batusa wo wuma. Matanga, bakaka balamba, bo balamba ka babaka babingi ko. Balembi bakaka bele sa zandu, bakaka balembi, bakaka bele nata nkuni, bakaka bele nata biandu, babansoni, ka bakwizi tula, bamana yirika, bakwizi dia, bika nkama ya bantu, e mpe ni tika beka kwe siki. Beno nta lamba, lamana sa mankoka ngo, lamana ta tia kani. Ni moko kwa nta yawu ta bakaka bakwizi dia, buna, malaki ka matoma ko. Mena sa kwa bu ta na bakaka bakwizi manwa malavu, mo ni wusa ti kunwaka malavu. Ka, batêle ti nge ni nge, we ku titini kwaku ko, kudiaka ngombe ko, kudiaka madezo ko, ni nge ku titini tiawu tio, sarila luzolo ngatu, bo bakwiza bayangalala, ni beno babansoni batonda, beno, bantu balembi bazabiri lamba, bantu bayirikiri tifulu tiawu ti, bazabiri yirika, buna ni beto bawu ba, tio ni salu tutêle tio, tita kwe sarika tunokandi. Tiangu bonso bu tutêle ki mfumu Mbongi, bwabu Nkongo dia wuri ni mfumu Malanda, bwabu ni bu tuyeni zu ku mfumu Mbongi, zu kwa. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Tukubamane. Ngeta. Buna balongo ti. Tiya. Ti. Tiya. Ngeta, matondo mamingi. Mu mamona mbwa bo. Mbila tutambuli. Ka mu kintwari diaka. Ni mbote mbote zeno. Ni kwambila kwambila leno. Ni yenge yenge keno. Ni nganzi na Malanda Mandebeka. Musi Kwimba. Mwana Ndamba, ntekolo Kawunga, ntekolo Mbembe. Mu kumira mina. Eka, mamona bwabo. Nge tituvi nkuma na mamba. Timvuka tiayirikiri mfumu Matsoua kuna Mputu batêle Amicale. Mu ngonda ya mukaka, lumingu lumosi tabongele. Ni lwawu lu, lusikiri timbangi. Bonso batêle mu lumputu, le dernier dimanche du mois. Dernier dimanche du mois, ni ta sa le 24, ni mu titwe. Bungu, dimanche ta ma kwiza, mu tuba le 1er, hein? Le 1er décembre. Décembre, tukotele mu décembre. Ni tuziri hawa. Ka tala bu tutêle ti nze tituvi nkuma na mamba. Mbuta eto yeni eto kintwari, mbuta Ntinani. Tama lungisa mivu 77. Mivu 77, 77 ans. Tina tia le 21, ka siri timbangi ni kapusiri ka gelu mingi. Le 22 tieri mbele. Le 22. Le 22 mulemvo. Le 22 novembre, vendredi, kapusiri tieri mbele tia lumingu. Buna, tiangu tutêle ti nze tituvi nkuma na mamba, ni bwabane, ni tama kwe mbeko. Bungu minda, tumu tala tia bitatu tunakisa mo. Ka anniversaire ya mbutukulu, tia lumingu. Tumu kwe sansu mo. Eka ni matondo. Tata kavutu kudika biabingi bio biyôkele. Mu timbangi tia nitu ani lunzi, kilunzi nitu. Mu timbangi tia bala, batekolo babansoni. Mu timbangi tia Kindamba. Keti be tata dia meno, muna musi Ndamba. Nongo kanda dia Kindamba diadiansoni. Mu Kikwimba, wutêti, ti tata tiandi. Wuna me mpe nzeka tata dia yandi. Meno ni ba tata dia yandi, yandi kavutu ba tata dia meno. Nongo kati. Eka. Wunu tulendi mvila, eh? Ngeta. Ni ha wo twe. Bulendolo ni butusila, eh? Bulendolo ni butusila. Bunene bwa munwa, bunene bwa kingongo. Kingongo ti, mwana yifina. Yandi kasaka zansa bonso minu zakaka ko. Yandi, mu nti, kakotaka. Ka muti muna, yandi beni timaka bulu, di kakotela muna muti muna. Mu tikoto tiandi. Mu tikoto tiandi kana ta, ta, ti bu kayirika munwa wuna. Ambe buna bwa bunene bwa nitu ampe, no mpe wuna buna kakayirikila. Ngeta. Bu kakota mu kati zakale kwandi ni mo kwandi mpe. Yandi, ni bakala, tio ni tingongo. Bunene bwa munwa, munwa wo kakotaka, wo kasekelaka, wo katima yandi beni. Bawu. Bungu bingana twe bazabi. Wa kwa siri tia wa, nge mpe nta ta kwenda natio ka ku tata za, ku tala tia bangula. Ni yetana wo ka yetana. Ka bu tweti mpe, miamingi mi kwe kututuriki ntangu zakaka, lumbu tia mpila yayi, babingi mpe babaka muna kwa zinzila zazo. Ka mu kimpeve, nko mani kontaka, ha? Nitu mbo nata yo kwa katala ndunzi aku kena mu lusambulu ko kubakaka ni tima. Lendi bâ mpe malawa na mu nitu. Ka ndunzi aku ya kuba maye mu kati dia lusambulu mpe bakiri tima. Wuna ni haho, batata na bamama, twena tonda ntonda za makumbu. Aka, nsatu za batikila ku yeko dia Amicale. Ba Amicale, ka nzila ku baso kama mu lumbu kusili konga muke. Ka bo beni bata babanza na ta bayirika. Tukulu de tiyuvu ku ba Amicale. Mushele. Matondo. Mfumu ka wutetele beto ba amicalistes. Zéro mu katu? Zéro mu katu. Eka ntonde ti wutele timbangi. Eka bubote kampe, tasa tio manima ngati kutu kuziyiziri. Beto ka tulunga. Bungu ti, bamama nsayi mpe basiriki zu ti mu nzila be, mu batule. Ka mpamba ko, tukwe siriki bo, beto bantu, e bu ni tâka mia malanda bantu ka basambili tio ko. Bungu, kimpeve kieko na kinsuni kieko. Mu kati dia kinsuni, mwena na ndunzi, kilunzi, nitu, esprit, âme, corps. Ndunzi batêle esprit, dinga kadinga bamusansa, bamuturisa wuma. Mwela vo kilunzi, ti batêle ti âme, dinga mpe kadinga bamusansa, bamuturisa mpe wuma. Nitu mpe, tutâka ti la chair, dinga kadinga bamusansa, bamuturisa mpe wuma. Baka bio bia bitatu, bu tusansila bio, bu tuturisila bio, muna mu bata kekolo, mu bata dinga. Bu bwananga bantu babutiri mapasa. Ka batêle sizo mpe triplé. Babatêle ntimba, nzuzi, milandu, ba batatu babutukiri. Mbuka nge na sangula mwana, bana lembo sangula bala. Peleko bana sangula bala, na lembo sangula mwana. Yanti mpasi bwa zu. Babansoni bindamane mu kubasansila ku timosi. Ntinsa, ngati kwa lembo bâ misonsa na nkuni. Tala kani bu timbanda bu tikota kati dia bawu na bawu. Nge, loka baloka ke? Dia badiaka. Ni bwe ndunzi kilunzi nitu, esprit, âme et corps. Ngana nge baza basansaka mpila mosi, bungu mu kati dia nitu aku bwe. Ka tala ku basansilaka ku timosi ko. Mpasi zakaka zi tukwe dingiri ke bandoki, ko beto beno kwa zitutaka. Malanda kani milomba wa bataka ko. Ni yana ntela ke wa, tata Mpungu keti kungana ngangu zazingi. Muna keti toko kanga tindoki. Na nsalu zakaka zazansoni, muna tala bantu bo baba. Tala ti bandoki abo kwa bafini ba ku bakangeke nzila. Babo ndoki bata vutu fina ku bantu ni bo babele. Tala ti mpasi ni bo kwa, muna tâ ti dangu na ka bakuri na ka kuti ndoki swama na ka bakuri swama na. Beto beni tuko kuti loke, beto beni tuko tumusiki, mpasi ni. Ka tâ ti bantu basungamane miamiansoni mibuta, ka tâ ti ayika bo ti ndoki ni tio tio ti, tisaka bo, tia bantu bakwe timuke. Ka bu tomo tala bu sungamana, kani, miamingi beto beni. Miamingi beto beni. Bungu mi tuyirikanga, ni mia mi kutu karilaka. Mia mana bâ mia mibote, bu mi kukarila mu bubote. Mia mana bâ mia mibi, bu mi kukarila mu bubi. Bonso musamu tuketi yangumunaka pari tia weti. Muntu bu kata kwe nuna nsamu meka mia mingi. Bu kabanza miamingi, bimbevo bikota, ka bu tomo tala. Muntu bo bu kabutukaka, bamutêle mwana fioti. Ndunzi ye mu kati dia nitu ya fioti. Nitu yo kula yi kwe kuri. Mavimpi ma nitu mpe ni soba ma kwe soba. Mwana bu katiri wa ntete, muscle ka mabele ti nguri ya ngolo ko, nerf ya ntini tututu, na organe. Bobo kata kukula batêle ti, wuka mature, wuka adulte. Bikisi bikubiri, misuna mikubiri, ya binsono ka konongono, kakwenda, kakwenda mbo kwe tula kati-kati. A kati-kati ni ge, kamana sa ti, 80 ans kasa ntoto nti, à 40 ans weka kati-kati. Buna kata kwe, naku we bâ kati-kati mu 40 ans. 41 ans, batikiri mu koka. Ni koka kakwe koka nati kavutu kitula wo katuri. Cercle yibâka luzingu lwa muntu. Wizi bâ wo kabatikiri. Allez, bo bu kata nake bo. Bu kata kwenda wa fioti wena, maturité, adulte, wele bebo. Bu kabatika mu koka, ngolo zo zatiri. Bu kata tomo kwizi koka, bongele mvula zi kabela, par exemple, na 10 ans. Ka bu kata bâ na 10 ans ye kuku, ye kunekele muna 70 ans yeka nandi. Donc, mpeve yo ni yo kwa ye. Mpeve buna bu kabâka ni buna kwandi. Kâ bo bu kasariri mu nitu ya mwana fioti, mu 10 ans, mwana mina mabe nandi bo bie. Bo bu kata kwizi sarila mu 70 ans, muntu wo bina mabe nandi bo bena, kani yandi wa wo mu kati momo. Me tata mulanda. Ngeta. Zaba kata mu 70 ans déjà, zezele. E kuku wa fioti wena. Kena wazeza ko menga ngolo matiri. Kâ mavimpi ma nitu ka matumolo ti sikama ko. E kuna kata ko tula kuna mavimpi ma nitu mazezele, menga mpe madimini. Kâ mpeve yo ni dita kwa yita dita. Ntiangu tumona. Bimbevo bi kabele kwe seke résister. Bubu kabele jeune. Kakwe tula ku vieillesse, ka buta sa bâ na résistance. Allez ni subir ke kata sa. Allez ngi nano kata mona ti dikulu. Mais mona ti mbevo tiotio bu wabâ na 15 ans tia wabela. Bu kutule kuna ka 65 ans yeka naku, timbevo tiotio vutulu yangumuka. Meri ta landa? Ngeta. Siki ni bo yaki ya luzingu. Allez kuna wakatala vutulu nenge mwene makuna. Mpila yo yita ma dila eku. Bo buta kwenda, buta kwizi soke kuneke. Nitu bu keti zeze na organe zezele. Vutu yela mu dila buna mpasi zibwiri. Tazaba ka bo kadila. E ngombe zo na bio bia ngolo bita kwe di, na bia kuba bita kwe di. Bu e organisme ya ngolo, kako tule kuneke futa wakabia futa. Tiosi tio tidiri ntiangu ta kwe ti bala, crème, Alaska, bissap congelé, yaourt congelé, zaba ti, bo bu tabia batika mu 9 ans. Tala ti 90 ans sa, bu kwizi tula à 80 ans. Non, même 50 ans, batika mu futa. À partir de 40 ans, ni wo ti batikilaka mu futa masumu. Mvula ni mvula yisa luse lwa ntoto. À partir de 40 ans, bimbevo ni bivundumukaka. Te ku kwisukina. Mboko rhumatisme zo siri bongaka mu 9 ans. Bo ta tala ti bu ta kutula à 40 ans, zeka songa. Mboko ka ta tula même ku 40 ans ko rhumatisme. 17 ans mana bonga 40 ans batikiri, yi batikiri mu kutimuna. Bo tala ti 90 ans sa ntoto nti. Donc, 50 ans yi bâ naku ya matimuna. Nene se calcul bata ko se, mbungu ntiangu beto ameke makufi mpa kundu kwa tamu. Ntiangu baba longo ka basala science. Bako âge, à un âge donné, kotele mu régime. Ngati ke se sauvegarder équilibre, hein? Ah, beto na beno tuta kwenda. Mulemvo na kena muntu mungene kwenye mataka. Kwa misuna miami kata kwe tiote mafuta ma simple. Kaba kata ti fundukila matu. Tapis rouge. Mwa ngazi katuka mu nzila. C'est-à-dire, tuta kwenda. Bo beurre bu kapateka mu limpa, ka tala bu katokolo zeba. Na mayonnaise. Na mayonnaise, kwika tuta kwenda. Katokolo zeba. Ni yika ka tatu vutu yika voyage. Na premier mbazi muna mbazi mbe kakangama mu nitu dia badiri. Kabi kata ko die kata bia sila nsimo. Neta landa. Ngeta. Bungu sambila mayela. Bwa nge mpe ta bwana ta dia mvutu bia nuka teti kani bia kwa kabele. Ika kani mato beta mu dia funaka. Nge mpe mweni kwa kundu, kuta mu sungika ko. Abu mona kulu toko tutala bo toko dilaka. Luzingu lwaku bo nati nakalo. Kana manima bo zaba ka bo bela. Question. Ngati biyuvu bio ko. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Ya muntu wafwa, ngana mbongi fwa za fwa yaye. Ya muntu wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Tula mvila, mono muntu boloko, bolo tula mvila, mono muntu boloko aye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Tula mvila, mono muntu boloko, bolo tula mvila, mono muntu boloko aye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mbemba keti keti, tololo kiande foma yaye. Mbemba keti keti, tololo kiande foma yaye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sala. Mbemba keti keti, tololo kiandi fuma yaye. Mbemba keti keti, tololo kiandi fuma yaye. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Mfumu Matsoua wafwa, ngana mbongi ko za sale. Banlongo, tukubamane. Ngeta. Mfumu Matsoua wafwa. Ka ngana mbongi ko za sale. Nanti Mbemba keni keni turulu tiandi mfuma. Bwe batambulila ti Mfumu Matsoua mvulusi. Bungu misamu mi kavundumuna na mi kanata. Bantu bamona nzitukulu na nzisi. Ni hana bamutambulila. Ti kanda wu muntu wa soba wakaka wena. Ni bakumutambula. Ti wena mvulusi. Wele nwana mvita ha kati dia bamidiari, ba colon. Bayiza mu kwizi kutulonga misamu mina mia bawu, miniti, miayizi kabakasa mia mia beto. Mita keti vukila beto, peleko nzila yita keti landa beto, yita keti vukila ya nsilulu ya kimbangi. Bawu, bizi katula bina biabiansoni, batuheni bia bawu, beto tukayetana. Tuwumukini. Wubwananga lupangu na bimvwama bio kwa bisisiri tateno. Tele ti, bi bima bi nsisiri bia bala. Ka camarade ya tata peleko ka banani bana. Bazebi ti bala bafioti, wuna ni kwe wuna bala bawu bu. Bimvwama bina ngatu mena niakina wani. Bala mayela mafioti, babalebele tateno bu katele, bu kasiri, bu kasiri, bu kasiri. Tala mikanda nkumbu ni soba ka kwe sobi. Beno lumoni ti même tata, tata disiri ni miawu mio. Bungu vutu me têla buna bu miri ko. Bu lukwizi lubuka, nsala bonga bima bieno. Yele nte biakaka. Kâ beno bu lukuriri, batata bakaka bazaba bu tieleka ndeko. Ambu ka bo basiri batêle bo rero. Ambu ka bo. Ambu ka me tio timbangi tateno bu katêle, bu katêle. Wakaka wizi kuluzubula meso. Bu kizi kuluzubula meso, beno bu lutuntumukini. Lulanda lukalanda na tata lo keti kuluguna nti lukanwana mvita. Bungu tata lo kavutu tambulila ko tika bu kata ti bo bungungu bwena. Me mu nza bungu, ni zutana luka zutana. Kâ tala beno nguria bakula lubakuri. Ni mu nguria matieleka mpe luta lanzila musamu. Beno nunga lukwizi nunga. Kâ tala kuna na ngangu, kuna na mayela ko. Nguria wunakana, luwunakana kama nkuluma nsoni, yandi bu katomo niakana kwani beno ni mpasi kwa tika kwe moni. Bwabu la colonisation na la précolonisation. Après colonisation, ni haha katukini. Kwa tekela bankaka nkaka zeto, mu lulendo lwa tata Mampungu Mpungu Tulendo kwa beri kwe niakini, beri kwe beleke. Bu bizi kota bakaka, vwanzi beri kotele bakaka bavumukini, bakaka, bakaka, ka buna bobo. Kâ bu mbandu yivutulu kala na bandu. Nsamu mpe misobele. Nsangu luta ma mona, tipepela tia wutu. Bungu ni mvita ya nwana mfumu Matsoua ta kwe tatamana. Beto bu katumona tata Matsoua, eka bu kayirikiri Amicale. Bu fwa bakuzikiri. Bana malari basiri bu. Bu tutambuli mu bula mananga, tumana konkuta mabambu, tumana sake bu lubaba nsoni. Kâ mfumu Matsoua bitini bia bingi bia nandi, ha? Ngeta. Nsangu, tipepela tia wutu. Nangu ni tituko mbuta muntu. Tipepela tio tusonga tio timbangi. Tata mona, batata lumwene. Drapeau ya ntete ye. Kanta batikele ku bana butanake. Angola. Bubongele, yega, yega. Égypte. Égypte. Wuta kwende kune, Angola. Angola. Wuta kwiza ku, RDC. Angola ka tuta kwende kune, la République du Congo. Wuta kwiza kuku, Gabon. Wuta kwende kuneke, Cameroun. Wuta kwiza kuku, Tchad. Wuta vutu kwende kuneke, Centrafrique. Ni mie bubu, ndingu ndingu, tata kwende. Bungu tuta bonga, ku Ngipiti, katukiri bika ibongela ntangwa Kongo, mama Nkama Mbangala Mbemba, kona tata Mbemba, zulu, zulu Ngipiti. Tia kuma tata kwe dukila ntangwa Kongo, ku la Angola. Bubele ku la Angola. Tia nzila bata kwizi dukila na RDC, basiri bu. Ku la RDC tia kuma tata vutu kwenda, ku le Congo français, Brazzaville ya beto. Bata katuka kuna, tia kuma tata vutu kwenda, basiri kotele ti tia kuma ku Gabon. Ku Gabon. Bavutulu kwenda kuna ku Cameroun. Partie yeko, Cameroun, kuma tu partie sud ya Cameroun. Ni Kongo dia Ntotela. Bele kuna Cameroun. Ku Cameroun, baneke Tchad, Tchad, Centrafrique. Tia bale kwa mambu matala. Drapeau ya Ngipiti yo ni yawu, yena mbemba ha kati, aigle yoyo. Babatikile ku matu, ku l'Égypte, hein? Babele kune, mu drapeau kata mona naka bata, naka baneke ku l'Angola. Même peuple Kongo, bata ti Kongo dia Ntotela. Baneke ku l'Angola. Nata ba nata, mama nkama mbangala wena mabeni, voilà. Enfin, mabeni vwa, mabeni vwa, mabeni manene mena. Mole kwa kama manene mena. Wataka ti ko bavwa mabeni. Mabeni kavwa kwa. Wana kama tete ma neuf mena, ni kani ka neuf a kwenda. Bu kata ba, bata ba ku l'Égypte. Bele, kuna Kongo dia nto, Kongo dia Lemba buna tâka. Katoni kuna Kongo dia Lemba. Bele buneke, ni Kongo dia Mbumba, batâka République démocratique du Congo. Ni Kinshasa. Bakatoni ko République démocratique du Congo, bele ko République du Congo, Kongo dia Mpangala, Kongo dia Mpangala, ata bele kala na ti ku gabwa, Mpangala tete katâka ti Kongo dia Ngonda. Bata katuka ko ni kuna Gabon ba, batuli ko beto bele ti kuna Gabon, ka bele ti kuna Gabon. Kuna Gabon ka bapusiri te kuna Cameroun, ku banda dia Cameroun. Kuna, parce que Cameroun, mélange yeko. Ku banda dia Cameroun ko bena. Bata ba banda dia Cameroun, bele tumpula ku Tchad. Bele tumpula ku Tchad, nate kuna Centrafrique. Centrafrique, ka kumoneka kabula mona. Bu vutu tomo landa te lumbu tia wuti, bizi vutu kota mo ni ba nani, ni ba Guinéen. Bu Guinéen bizi vutu kota mo, kati be kota wa bizi kota kuna kwa timbangi ni bawu, baba mu ntilu, tia karsele ko. Ka mpamba ko tutama zonzela mbongela ti Kongo dia tivutuka mu mbandu ya ba, mu mbandu ya bakuluntu yeto fweti ya zaba. Ka wuna ko tuta kuma zonzela kwa, ta kuma tangila kwa mikunga. Zaba tufweti ma zaba nzila zimbakana kala ha mahambu. Mahambu makala ni me, mu kwe baka nsi na mu kwe sa nsi. Ni hana ntiangu tabâ na luzabu. Ntete mundele kizi katulongesa. Ntia luzabu lwa toko bâ neto. Ngana kata tuka baka na tima ko miamiansoni mundele kwa wizi me kutulongesa, mita lubukila. Tala ni bobo, tita simbirila ni kwa katuta ndinga miole na mitatu. Ka tala ti mayela ko matoko tekela. E mana miri mayela, matekela miri mpe mabote. Ka mazimbakana. Mayela tima tia tibote, bu tizimbakana ka tomba ba, tomba tio, tia vutukala, bungu sarisa tiku sarisa. Ka tima tia tibi tiamana kuzimbakana, nge tonda tomo tonda, bungu mpasi zike tiku mwisa. Bungu bu tikulu tio kata kwe zonzele. Wa tikulu, tikulu. Bakaka tio kata banza tikulu ni munwa nsamba. Na mu dia makazu, tio ni tikulu. Na nzo za nungu, tio ni tikulu. Amboko, boka ko teti wo sa mu Kongo, ale tio ni tikulu. Kani. Tikulu, luzingu lwa bantu buna bu beri belanga, eh? Buri bwa bubote buri twarisilaka mpeve, na buri luzabu lwa beri kwe yirikiriki misamu, miri vukisaka miela mia bantu. Bwe beri saka mu vukisa miela mia bantu. Bimbevo bia binene beri kwizaka, bo beri saka ngati bo basarisa bantu bena bimbevo bina. Misamu mia minene miri kubaturilaka. Bo beri me lendelaka mu yirika, ngati tizunu tiabâ. Beto ni bina tufweti tomba mu ntangu mwa wumu, mayela mana ma mabote. Kindoki mpe mu tikulu kwa tiena. Bunganga bwa mpuri bwa nkisi mu tikulu. Kaka ni beto, ni beto vutuka tomba. Katu. Bio bio beto nwanisa tufweti bia nwanisa. Ka bio bisarisa bantu na bitula dzunu kati dia bantu beto ni bio tufweti lomba. Ni bio tufweti kwe tomba biakala. Nge tata bukiri ndoki, bu kafwa ka bu nge ti ndoki ntio ko se regretter. Kuna kwa lunga ko. Ka mpila yikiri sansilaka kanda. Yikiri yirika misamu ya kanda. Bukiri kwe sumbiki nsi. Tupangu, na bukiri kwe tungiki zinzo. Tala lusolo lwa banandi lwa mipata, nge ni bina fweti tomba. Lusolo lwa banandi lwa mayele, lusolo lwa banandi lwa mipata. Bana lusolo na nge mpe ngati we sumbi tupangu, we tungi, we sarisi bantu. Mana mayela mama mbote, tufweti ma tomba, makala mu mbandu ya twinina, ngati tabâ mu kizunu. Ka mayela mana beri kwe timuniki miela mia bantu, mana ka tukutani mabanza kani fioti mu ndunzi zeto, mana mazimbakana ma nkulu ma nsoni. Mboko bawu bizi kutulongesa mayela ma bawu. Mo mene ti ma mabote tena mavukila tena masansukila, mana tabongeno. Tuta wisana? Mboko mo mene ti miela mia bantu timuka mi timuka, mina tabongeno, mina takaleno peleko. Mbo bonso lumbu tia wuti, beto tia usine neto salaka mata. Bo beto tala dinga tabâ na mata nga tasila mo nti. Nwani beto, wunda sene. Kampe bo tutala bonga usine, Ziniengesaka bisengo. Bungu beto bisengo bu biena matari ko tumana baniengesa. Mboko, tala camion tuka salaka, tala vélo tuka salaka, tala malanta meto tuka salaka, bio bilenda vukisa bantu, ni biawu bio, beto tufweti sila ngolo kwa bawu. Ngeta. Tala technologie, yo yina ti la médecine yineke, hein? Ngeta. Wolo ka tavutu ko fwa timbevo tio ka babuka ka tio ko, ka technologie babakiri bawu, bu peleko bu tusiri. Wo, matu, intervention chirurgicale. Moyo te bapasula wo. Batala mu kati bakatula bia bibi. Kaka ntia appareil kwa bakukwika bia mu kati bia nsi ba wuri mana bia bende bia bibi. Mana mayela mama. Bote. Mana tubindamane mu bonga mu bungu, ka mata kututimuna ko. Ka mama lenda kututimuna, kala tubindamane mu kala mo. Ni hana batelaka ti, muntu wasala tata Mampungu Mpungu Tulendo kabaka kwa mu biko. Ka misamu mi kasalaka milembo tondaka bantu, na mimwisaka bantu mpasi ni mina bamwinaka wa mubi. O tikulu tikulu, tia tibote tieko, na tia tibi. O tindele, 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 tia tibote tieko, na tia tibi. Ka beto bubote bo neto ki salu. Ni bo tufweti sola, ni bo tufweti simbirila, ni bo tufweti landa. Tuwisane, eh? Ngeta. Ni ha wubo, ntiangu, tuta ma lomba ti tabeno luzabu, mbandu ya beto, bu twatiri na mitu mia mwasi, bu tatiri na ngolo za landila, na bakurula bitini na kabitini. Ni bu tubindamane mu bâ na luzabu. Bungu ntu wamana tikubila mu nsalulu, mu misamu mia mbandu ya wuyi, mu vutu sungamana kinlongo na kimpeve asiki. Ya. Buna ka tuvuta bia lenda ko. Buna ka tuvuta bia lenda ko. Ka basambilaka ko bungu, tabi ndiendi ku nzo ya lusambulu, eh? Ka bakwenda ku nzo ya lusambulu, ngatu bo wendi walubuka. Mio mio lembo zaba, ngatu wazaba mio. Bidimbu bena ku mu nitu, bia tula tata Mampungu Mpungu Tulendo kubakulaka bio ko. Bu ta kwenda ku lusambulu bungu ngolo zivukana, mpeve zivukana, nge bu kasumuka, hana kabela kangama ka zibukiri. Bu wazibukiri bimvwama bia swamana mu kati diaku nti bisa bidukiri. Bu bidukiri nge bu bakiri nti kwa sa vukisa bieka ku vukisa. Tuta landa, eh? Ngeta. Nguria nsamu ni wo tukwendelaka ku lusambulu. Ngatu bo twenda bakula. Ngatu tavundumuka. Ngatu ndunzi yasala mu beto. Bungu muntu na muntu ndunzi ye nandi. Ka ndunzi ya mu kati dieto ka tuvula tomo ya bakulaka ko. Bu bwananga, muntu wo neti wena wa solo, lusolo lwe nandi, lusolo lwe nandi kamana ta nkari, nkari yo naka yi naka. Lusolo bweso bubaka, bwanaka mukayulu, eh? Mukayulu aku wena. Aka mukayulu nti basaka wo, sansa ba, sansaka wo. Ka tala kuta wa sansa ko. Mukayulu wa bwani wu, wufwila. Mukayulu, bonso bidimbu mu nitu za bantu, bwe bibanga, bonso bu tukunanga muti. A nzolo na bâ na mumanga ku lupangu. Nzolo na bâ na musafu waka ku lupangu. Nzolo na bâ na musafu ku lupangu. Muti ni muti kwa wuzolo wa kuna kati lupangu lwaku. Ntia wuma bindamane mu kwe watula, hana he fumier. Wukutoko tosola mbuka yo ye fumier. Wupeleko tala kena fumier ku bu tima bulu, siri fumier muna bulu muna. Bu siri fumier muna bulu muna. Bu sa muti wo muna, ni mamba kwa kwe tsamunaka bu tiele bu, buyiriri. Bu kwe tsamunaka mamba, bu kadukisa mianzi, mianzi mia mivukane na mutoto. Bu mivukane na mutoto, bu kwe saka bu kakwe dingi bidia biandi ku nsi a mutoto, bu kasikamane ni kula ke kakwe kuri. Mvula bu zinoka, bu kasansukila mu mamba ma mvula nge kufuta kwe tulaka mamba. Nge lumbu ti mvula yinokene, mu tio naku, kuni ni ku lupangu. Mvula yinokene pana pari tiawu ti. Mboko mvula bu yiwa, wele bonga mamba vutu sa arroser, bu nga arroser kwe saka. Mvula boleseke kwanza. Ngana mvula nge nokese yo. Katu. Ntangu zakaka, buna nga bu kata lomba, ni ya ta sambila, ah, noka ko, ah, noka ko, ngati me, nsaba yo, ya baka mamba, ah, ngati muti wa baka mamba, ah, muti mio kuna lupangu kuna ngati me baka mamba, ah, noka ko ni ya ta sambila, noka ko, noka nge nsayi yoke. Bungu ku vutu katuka ko wendi wasa mamba, mu sa arroser, mvula siri kwandi ya arroser. Nge ti wakwenda bu kwe tala, ngati mvula ka nokeneke, vwanzakisaka, vwanzikisi. Akanu ka timini ako, akanu butu kwake, ni nsayi yoke. Fimia yo ni nsi. Ni malongi mo ma ta ku hana. Ni ngolo zo zita ma vukana, bu luta bâ mu kati dia lusambulu. Bungu bubu tweka wuka, ngolo za muntu na muntu zivukane. Batâka mu lumputu ti l'âme du groupe. Bo timinu tiena meno, tiena tata, tiena tata, tiena mama, tiena mama. Biminu bio biabele bizi vukana, bizi dukisa tima timosi. Ni zo zibaka ngolo. Bakamba mu lumputu ti l'union fait la force. Tio ti keti lembanaka nge kaka mu nanguna, bu lubâ babingi nanguna muna nanguna, ka luvutu tia lembana ko, bungu ngolo zivukane. Kâ tio ti lunanguna mu kintwari bu luvukane. Baburi mana kwenda bu sala nge kaka mu sala kuta nanguna siki. Ya. Bungu ngolo zo zivutulu mwangana kwa zibulu kwenda muna mu zituke. Sambila kwa ta muna kani nsi. Mbila ta kwe sa kwe nani, kwe tata Mampungu Mpungu Tulendo, yandi lendaka miamiansoni. Beto bu tukwama tutêle tata, beto bu tuvukana misamu tuvukase emi. Tuzolo tabâ ebu. Tata tambuli. Bu katala bu kasungamana ninga. Bala bo nsamu balombele mu nzila wena nguria kwa musunu ze nawu. Tata ziburi mielo. Bu kaziburi tala ka luna baluba ko na balwenga ko wa lwena. Mbo katambika zimbazi zikuzikulu lwengesa. Ni watâka ti kotele mu buntita mpeve kazonzele ristani kore bana batêle mpeve katêle. Tata kokese mayela ha kati dieno. Muntu kota mu mpeve. Mbazi kwizi kota mu kati dia muntu wo, ni yandi lukana mayela mamu. Faso bana kati mbevo ta honda bantu ha kata, ka bata wa ta zaba bo ba bukila tio mayela kani. Bantu ni fuka bata fuka. Lendi kwizi zonzela ku ndozi. Lendi kwizi zonzela bo bu luvukane bu luta kutiyula bu tuka samu timbevo tia wuti. Bambuta za beto bu babele. Musamu wubwiri ha kata. Vukana babele vukana kaka mbongi. Ambo ka musamu mpila yi bo tuyirikila mbo tusa. Ni ngangu na ngangu tati, wa tati mfumu na mfumu, ngangu na ngangu. Batêle baba bansoni ba nganga za mayele zazo. Mebe, mfumu na mfumu za na makata na makata, biza kalaka wo. Bo bena mayela batêle mbi. Musamu ni buti kuna yirikile. Wuna mbo kazonza, wuna mbo kazonza, wuna mbo kazonza, wuna mbo kazonza, tala, tala, ah, basukiri. Akata lombe no ko tata Mampungu, na babiba, batsamu na malava nsamba wo. Batsamu na makazu na biabansoni pamuka kune muntu, mpaka mane muntu, kaka, kaka. E batêle, e basiri batêle. Bo bena ntimu na mayela ni bonga beka bonga. Bakamana sa mu buntita bwa mpeve. Basi, aka mpeve mi katêle. Makaya ma kasongele tubaka. Bibula bia muti ba kasongele tubaka. Ntoto kabona bu kwa bebe kasongela biabiansoni. Bena mayela mana. Beka bia bonga, beka bia vukasa, beka bia sila, e bu lunwinaka, e bu luyobelelaka bio, e bu lusila, e bu lusilaka. A tala mbevo zibandakana ndo kasa buna pamuka nitu, kanongano. Ka lusila ntimu ko, lusila ntimu. Wavutu beka timbevo tia mpila ya wuyo, buna ka mpila kavutu sila. E babu lubandakana lusiri mana simba matu, makaya mawu. Baluyakisi bwe, eh? Bungu bu luta mwangana ngati kuna makata meno peleko mu lukwene ngati bala ngati kabwe. Ni bo loka kubabukila. Balusongele bo ka bulo bene babansoni. Muna ntangu muna, lemba biri kotaka. Lemba ni bio biri zabilaka mayela ma muna muntu, muntu. Lemba ni bio biri zabilaka bidimbu na mikayulu mia muna muntu, muntu. Biri tâ ti mie kulemba ka mi te wo ko. Bungu dia nsi. Mikayulu mena, mena, meno. Tata Mampungu kwa zebi. Ntangu zakaka me beni mpe ka nzebi ako. Mena yandi, mena yandi. Ka bu ta ku kota mo lemba mo, ni wo tata ti ngolo ze ko zivukane. Ni zo zivundumuna muntu na muntu. Mpeve bobu yikoka kati dieto, bu tuvukane bo. Tinokene, tinokene mpeve, zonza kaka zonza. Aba kwiza zonza mu nitu ame, mu ntia zu ni zonzela. Ame mu zu diri nzele. Ngeta. Kamana kwiza zonzela ku muteke, a ntia zu kazonza. Nteke. A nteke. Mbosi, ni ti mbosi kazo, tala chinois ni mu ti chinois kazonza. Bungu mu kwenda mabanza ni mu kwenda bidimbu. Bobu wena ni buna kwizi kubongela. Eh? Bu wena ni bu kakubongela, bo mpe kakutwarisila. Tala ti nge, mayela kaka mena naku, mabutuka naku, masarisaka bantu. Mpeve yo bu yikoka, bakamene mu buntita bwa luzabu, lwa lusalusu. Ni mpeve ya sarisa yikokele mu nge. Tala ti mayela matungila nzo, mo baka, bakutêla ti tala nzo tunga ka bo fweti ya tungila, bizi kutula mayela mo mu ndunzi zaku. Kuna ka buta tala nkali, e bu mweneki, e bu mweneki, ni sa kwe se, ni pusa kwe pusa. Bo luwaka ba inventeur, ni bo kwa basaka. Wo ba génie, wo kabwe kabwe, kokela biba kokelaka mu ndunzi. Tala mpeve ka yikulwengesa kuyirika kani tima ko. Ni hana bakutêlaka ti l'esprit est bien disponible et disposé, mais la chair est faible. Mpeve wo we kwa kwa lunga mu miamiansoni mu bwabwansoni. Ka musuni kana lebelakana. Bie mu kati diaku kuta bia zaba ko. Ntangu zakaka bu ta kwenda wena wazibuka ta kusunga muna ta sambila. Aka nge mikayulu mi nta mona. Ange salu ti sala. Ange busa, ange busa, busa. Nge beni vwiri tuvutu be yitukulu. Ntangu zakaka mpe siri nteme zaku. Bungu ka mone tio kwa siri tio ko. Ah. Ambe nge salu tiako sala pele nge mfumu yiba nge bwe, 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 bwe. Ah. Ka ntangu lo bifwana bika monika. Tomona zakala, samu wa bantela ku prière. Bungu ka mona wufwana ne ntangu. Kamene, samu wa bantela. A mbevo ye koko. Tumbele ndozi na tambula, tâ ti me mbevo ze ko ni buka zibebo. Kampe ndozi yifwana ne ntangu. Wuna mayela kata. Ambo ka wala nta ti bantu ni buka. Ka bu bimbevo biabi kata monika. Ni bo nzeka samu buka bimbevo biawu bi. Ni hana tâ ti siri mbila kwe tata. Tata mwe ta e ka bo bakuri. Ni zibula kia ku zibula. Peleko ku bwabasana muntu tekele na luzabu. Lukwe vukana, ni yandi wa kubangulila, tia ta kati ku formation kele. Tekela na tima mboko bakuyikila tima. Lelo kwa kota formation bidimba ka bena mu nitu aku siki. Ya. Tia tumonaka bantu we longoka salu ka lemba netio. Bata landila, zibuka ta zibuka me yandi, mvuka mvuko, kani tima kazabaka tio. Bungu bala mutula mu nzila yilembolo ya yandi. Ka buna ka lunkatula ko, luko mutula ka tima bu kavundumuka. Tima yile kwa mbele nandi. Amba una sibirisaka bobo. Kani dimbu tia lembo ba tia yandi. Bala beko, ku lukolo tiwulu tia ngwandi. Bu kunika kwa bobo, bisiko ti boka ka bwaka. Kanda na ntula salu. Lama tomo deza nguria salu tiari tina. Wako tula kana monekene génie. Ntamu. Monekene génie lu yitukulu. Hengura ma yina mina ni mwana. Ambo boka si. Kambe kuna kule mutula mikanda mina ka mia yandi ko copier-coller, zina copier-coller kwa si. Nguria bidimbu biandi bele monekena muna nzila muntu. Kalonga kena, kalonga nsaba ko. Ku lukolo. Ka bu kakota muni. Kayula ntoto. Bu kasala. Mais yandi ingénieur agronome kutula ko yitukuluka, kayituka. Meno tata die koko, mufute mfuma Kongo. Bamutambikiri kakatari musika yenda ku nzila ya Bokokoko. Na minduli. Bantambikiri, ke kalongesa maraîchage kuna kabona bo, bako sari tutu, tutu, tutu. Kata kutula, witurula ku mbuta musiri kuna mpe wiri, ti musalaka salu tia tingi kuna. Bakuna madezo, bakuna kansa bino. Mbuta ni ka mubwana. Mikili bakuna ka salu tia ntame. Luyalu kutambikiri ya. Wuzi wasunga beto mpila tusarilaka. Eka tata. Ntete luyalu katoko kusongela, mbele katoko tulongesa bio kutambikiri luyalu. Nge toko tala bu tusaka beto. Bu toko tala bu tusaka beto. Mboko na meno kutumina luyalu. Mboko mbo we sungiki. Bantu bena mayela bata mana, ku kate. Yandi kata konda ka bo luyalu kantambikiri ti sala baka formation. Kani kutuka ntuka na formation toko tala beto. Ambo bo zabila beto. Ka tuyaye naka. Ame nge toko tala beto. Bu zaba ni sunga kutu sungikiri. Ah. Kwa bubele. Ni mbo landa ku musitu. Ni mu kwe salaka. Bakwiza bakwe moke kwa bo. Kapelu lumingu lwa mukaka, baka tata bwabu. Beto nzila ya kutukini, bu tia sala salu, tia, beto tuka kwe, ah, tata. Ambo ka ti ni vutu kululongesa. Ambe na bindongele bina bilusiri bene, bilusiri bene, beka bibote. Munene, na rapport, musala rapport, aba kani bo diakasi. Nesa kwa ti kani. Bawu bana balubuka kwa wubene, eh? Katila kwa mona tima tia, au contraire, beto vutu kwe longoka kuna kwe, bawu. Ibungu yandi sa vutu longoka. Baba katuka longesa, baba kata vutu mu longesa. Bungu lwa nti, yandi ku lukolo, ma livre kwa yandi bu kazonza tsonekene, bamutambiki ti na tala sur le terrain. Mais yandi bu kata butuka ntoto kata kwe yuru, ntoto ni beno ta kwe kumulonge. Bu kata sala ka bu ta baka, buna sala bu ka babela ko sobele mpila, bo bele. Expérience tama sala mu yandi. Ntoto zonza wuta zonza. Ntangu kata ni ka bu ta bâ ko, wele bwa tolo mpimpa, ka salu tiotio ni bone bu ni banza kata tia banza. Lotolo ndozi, ambe ku mana ata lembana, tsabila we, pubile ko muni muntu ta kwe tsari, eh? Ta tsaba moro ti, bu kata zolo sa yandi, kata kwe yela mpe bu bele. Beto bena Kongo, zo ni ngangu za beto. Beto mu mpeve tusarilaka. Ka mpeve takarisa yo ku manima. Mpeve keti kulubula, keti kulwengesa mu kasi ku manima. Kulani munga mputa bola ko zebi nzila ni yandi. Kâ nge bu mukariri. Yandi bavutu turula kuna ku weye. Bungu. Eka gumukini. Beto tabonga tini tatekesa ku mantwala. Kâ nitu, bitini bia yandi suka kwa bi suka. Bonso mu haha nzena. Kani balabala yo kwa. Matala mita yo ko balabala. Mani bakula. Kâ mu haha kwa nzakale. Namana kuta mu mpeve. Nde ni zonzela mita yo ko kuna Kinkala. Mu haha kwa nzakale ni za mita yilama kuna Kinkala. Bu ni zonza, bu ni zonza, tubonga téléphone tambila kuna. Bu, bu, yeka, bu, yeka. Mpeve mbo ka, nami kuna Mputu. Mpeve mbo ka zabikisa mita yo kuna Mputu bo mona mi. Bungu meso ma kimpeve mena ku, ka mena limite ko masuka ko. Kâ meso ma tinsuni, limite mena. Bu keti baka kuvutu mona kuna manima. Mbo meso ma tinsuni, tatalaka na commission. Kâ ma kimpeve te ku les États-Unis, ku Japon mona, mona. Makutu ma kimpeve te ku nsa kuma kwa sukina nsi, bazonza kuna nge, wawa. Makutu ma kimpeve. Kâ ma tinsuni ku wawa. E hana batêle kwa mfundu hana bene me kaka ni wawa. Ntia batâka ti tinsuni limite kwa. Kâ beto tubongela ni we limite tumusiri ku mantwala. Bu bwana ka nsamu tadinga bantu bena mayela. Lubongela we lomolo zaba bizoba lusiri ku mantwala. Aba nsuku ni nti lukabaka. Seno bantu bena mayela ku mantwala, ni babu kwa kuluzubula, kwa kulubula, kwa kulwengesa ni pusa lukwe pusi. Lamana sa tiwulu ku mantwala, lupatakane. Na mula keti kwenda, lukabaka, masuka. Bungu lusiri muntu lumona luzaba. Lubongele muntu lumona luzaba, muna ta camion, lumona luzaba code de la route. Bu kalokela lavage lumugeni camion. Ku tinkala lukwenda. Ntiaka mpe, na vula kalutula wo. Kâ batomo luzaba muna ta camion, luko bungu ati wuye mpangi ani. Wutuzabasane, wutusekeli kana kwa. Kaka nani na luzabu. Luwombela lukwe wombela. Kâ wena luzabu mbo kanati na mu bunkete, eh? Ko kwa, sa kuba ko kwa ribaka. Kâ mana tula mu luzabu tia kani, haha, mbo katuka ti, bwanaka, bwa kakapele. Wena luzabu, a kani, ha pente ye haha, vitesse ye haha basila kaza. Ha montée ye haha, montée ye bu ni sila. Kani haha ka buna bu mu nzila zonza, zonzaka, yandi, ni wa kata kwe, we bazonza na code de la route. Mu mpeve mpe ni bo yi. Mpeve mpe code yena nandi. Code de la vie yena nandi mpeve. Ntangu mona kati, muntu wunu ni mitieno kakelele. Ni code de la vie yo kazebi. Kâ beto na beno bu tuka ntinu zazingi zingi. Ka ta tuzaba mita yilama. Beto tokole ko mazono, tambokene bule ta kati. Ande mfumu nano, kani. Biana yela bungu me ntembe ze nandi. Za ngolo. Bilongo bi biana yela, bungu ntembe ze nandi, mina bote, na tumu ti beza na sa vivre me beno, ngata na bungu na kana lumbu. Biana yela. Kana tâ ti ka bina ki salu ko, ko timuna kwa nitu. Bungu bu tano fumu dio, bantu malawu kata ba mwina. Ba fioti. Bu tano bilongo bio mpe, ni bo ta ba mona. Tela, tio tia mona ka, ka bu ta zaba ka muntu wa kula na wa fioti kwa ta kutula. Nene, malawu ta mwina bantu, ta mona ka mona bala bima, bintu. Ambo mpula dia. Beta, bio bima mena kana na landa nzila ya wuyo ko. Yandi ni wena mayela lelo. Bungu bakulisi. Kani tiena ti kwa, yela kayende. Ambo bu yela tia mana ti kotela ntamana ti zakala. Ka bwa mana tarila ye haha, lubukiri, tia batâka ti, basaka ti les conséquences éduquent mieux que les conseils. Kani, lemvweno. Ka tukelaka ni conséquence, tabongaka conseil. Mbo we sungamana. Wa malongi ma kukela ndi watoko bwabana na musamu mbo ko wa lubuka. Wo kani, Tatoko tunwana kwa kamina ka tunata kwa. Kuna kakala ta, nti bu tukala tala ka tuna ta bubote ko mbo ta mu soba. Bu kata ko, vra, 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 lo sa ku benga. Bwa ni bo kavutu sobela. Ni bo kavutu sobela. Alu wombele. Wuna ntetela wombela, ni bo lufweti sa mayela. Ngati biyuvu, question. Ka yeka ntumula kwa, ka yeka nsafu sopele ko meka ebu, nzara. Bungu sambila, ka tusaka ni busu kutu diaka budia, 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 kwingwa dini mpe, yukuta diyokele, la kolike kana ko kani, dila mu bu nkete. Budia mbizi ya mamba, musuni wo ko badiaka, na nsende zo ko zi balembo dia. Ka mbizi ya mukaka wele sumba ke. Nge bu ta kwiza dia, nsende kwa kaka misuni ya mu ngombe. Ka buna ko? Ni bo ka mbizi ya ngombe nsatu mwatu, mbizi ya sangi. Na bikisi kwa za kunu kwa mina. Misuni kwa mina, bikisi bio losele. Ni bwe malongi, ni bwe bunzonzi. Bu buta bwa, na ba mita kwenda, mia mibote nge bongele. Mia mita ma lembo lenda, yuri batemo ku bangurila, bungu luzabu luyokele. Tuwisane? Ngeta. Ngati mia bu nizonza, nizonza bene luwa, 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 ni lubakula, ni lubakula kwe tula kuna nzo. Ni yengola kwa luka, yengola. Mwana ntiangu watâka ti, kendi kalongokaka, mu leçon zozo mu hana. Mwana wena ti bakene leçon. Moniteur tsonekene ku tableau, peleko, peleko. Bangula kabinda mane mu bangula, tabi kasa expliquer. Bungu mwana bu kata wa explication za wuzo, bu kavutu kwe tanga leçon. Muna mu kata lo mutomo bakula talo mputu, kalo ko explication zo, kasa nti, zaba ka, zaba. Ntia bu tusa na dictionnaire ha ndeko. Moyo basiri ku phrase yo, moyo kata sa comprendre, bu katala mu dictionnaire. Bu kawa mbangulu, kakukwika hana, mwana ni pusa kakwe, pusi, wukana mayela. Sambila mpe ni bo kwenina. Ka kuna ko soko pasteur ni yandi kwa zebi. Wo prophète ni yandi kwa zebi. Wo mbikulu ni yandi kwa zebi. Eka tumana ka tukani. Ntangu zakaka na prophète na pasteur na nge, nge ngangu zaku zingi. Ele nge nta wunakani. Ku bakuri ako dia biyuvu. Eka ka meka ntumula bakula ko. Ka eka nga na buna buna ko. Ni pusa tukwe pusa. Beto lusamu, mabundu ni mu buka madukiri. Beto mbongi kwa za baneto. Miamiansoni wo mikwe yokele. Biamingi bakwe zonzele ngati bo ba technicien. Ni wo basa lubukila. Bazonzela technique, bo ba technicien ni wo bazabi. Bazonzela bunzonzi, bo bena bunzonzi mpe ni wo bazabi. Bazonzela lusalusu, biabiansoni binsamu ni wo bakwe biatele, ni wo bakwe lubukila bantu. Wo muna dimbu tina ni bongele tia yandi. Wo muna dimbu tina ni bongele tia yandi. Ane bakwenda bakwe loto na zindozi. Mbazi vutu kala, nga mfumu za mbongi zo, peleko, bandwenga bo, be nganga zo zeko. Nganga qui veut dire, tisika médecin ko maître, hein? Nganga beto tubanza kaka mpe ko, ni wo kwe sarike. Kani. Kani nganga maître, hein? Ou bien docteur, muntu wena grade élevé ko na mayela, hein? Tia wuta ti nganga Nzambi, nganga mayala, bia nganga ko beto, muntu wazanka wena ndwenga. Ka bo ko tia wuta ti biabingi bazi barula mu bubi, nga ta tina bita ni mu vutu landa, nzila na ntia ta vuka. Bungu na kata nganga, hey! Kata toko dima ka ntia nganga ye. Tutondele. Nzonzele muzolo kwa sema na mpezalo. Meno mbuta Nsiani. Nzie musi Ndamba. Na butu ko bisi Kwimba. Ni beto ba. Na tekololo ko bisi Mbembe. E na vutu tekololo ko bisi Ndamba. Kuna ya bandu. Tata Kimokisi. Madiambu kadukisira. Ya dieti tufi nguma na mamba. E kambe ni buna wenina. Mfumu yokele mpe. Dukisi tipepelo tio. Bongele masosa. Songisi ha kati dia beto. Tala ku tatuka. Taleno ebu, taleno ebu, taleno ebu. Buna Mbanza Kongo, ambe lembe. Tiari tiatingi ni tieti baleba. Ka luta bandakana bantu bo batoko diata ntoto wuko ko. Parce que bantu bana toko diata ntoto bansoni makundu makundu kwabi. Tiari tiatingi. Tala mazizi, bu bele confinement awa. Ka beto ko ngungu wa babele. Pour confinement ko londe ko ya bâ ko, ko Mputu ko. A beno lo ko Mputu ko. Ka lumona ndi mpasi bie bu luta ko die kwa kwe bubu. Bakeno kwa mwatu. Kani ku Kongo ku, nga lubaka mwatu dika tioko. Ka beno ko ka bena ko ko. Bakeno feuille laurier, bu lulamba, bu lusa tioko. Me kwa na wo. Bale baka bavuka kuna ko. Même bamindele bo babandakana bandombi, bakubatêla nsansa zo, système yo, bawasa. Mu tioko. Coronavirus. Mene mazizi. Ambuta, ti. Ti mwana nkazi we nani? Wabaka tivumu ka bakala dio mpe mu nzenza. Kasa zima Cameroun yena, wayenda kwandi. Beto tabonga, diambu diansoni tamana tula te. Wu mwana Côte d'Ivoire we. Bakiri bakala mpe dia Ivoire kuna. Maintenant bakala dia Ivoire we nandi. Ni liste kalombele. Aka mbuta. Tata dina, ambo ka tata ro ya luzebi ko, ti dia tuzebi, ambo ka. Mu zaba mwana wa kazebi tata ka mu bana kana mpasi. Aka beto zuri ta debile ko be tata. Ani bo tusama. Mfumu na mfumu. Mfumu na mfumu. Ati ngandi, azo tavukana ko. Tavuka zo tumaye. Aka tala, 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 tata Paul. Ewo fioti wawe. Amongo bo bantu ma. Kanda, bino bio ko ka dia ko beto. Tata mpe. Ka ko me tata dio, mbuta, munyoko na. E tata tusiri bumbabu, bio bia tata beto tata ko bia dia. Ntangu yifwana, mbo taba kuna kwa ba kuna. Amanga lulukolo na kwa bala be, te tata Paul. Bala babe ya basiri bu, waka bâ ku lupangu ko étudiant. Mu luko ta bunzonzi, petit twende. Baba nguri, ndoki yo toko lanike. Mama kundu ko kuhana, kundu, kundu. Mwana wo kwa buta yende beni. Papa, un tel papa, toko kuna nguri ti nge. Tata kundu ka kuwa. Nge nimbukini. Maintenant, tata bu kata ti, papa, allons-y. Oh, papa, même si bunjila ina tout ça. Kumuzole tata ni. Ebe mwana malongi ka wiri makabi. Ka mwana wo wabuta yandi beni. Kabakiri ngangu bu keri kuna Londe kuna kwa mama zebi. Ali mwana wo, wayikiri nzonzi. Ah, papa, vraiment buzoba nasa. Ah, bwe kwa. Ah, tio nguri salu tia ba. Ah, tie. E tia bunzonzi. E ka muni kunduro wa dio. Munwa mbuta muntu, nsunga wunukaka, mu diambu dia ntiti, meno kasukulaka mo ko. Ka misamu miduka muna munwa muna, mani me landa, mbo vuka, landa tambi. Lwa mbuta muntu wena biata, ha manima, niati mbo ko vuka. Aka bwa bu, na mabundu mama tuziburi beto wa. Mbala na mbala tuta wa meni vulu wa zonzelaka wa. Batata na mama na bale ba, ndevukileno. Tika tina tizinga ko. Tika tizinga ko. Ngeta. Me yi mbongi yena ya bakulukulu. Longoka tukuti longokaka. Bo vraiment batulekele minu, batulanda nsamu mieya. Ka zabeno ti, bo bu luta kwiza ku, niati dinu kundu luta kuti bongo. Niati dinu kundu. Tamalana makulu wataluwana. Amuterena. Ngangu kani beto. Ntwala lana muka bale ba nlemvo eno. Bo bu luzonza tuka zonza, kani miti kanti bata kumbaka, bata kumbaka. Eka miti beno. Bale ba, ba fioti mana bayula na bale ba. Beno kamu dia luzebi, kamu dia luzebi. Kamu dia luzebi. Kamu. Ni fièvre yo, kamu. Ni fièvre yo yibaka mu ntangu ya malengula. Hein? Vers ba 15 heures, 16 heures, baka fièvre muna, baka ti. Luta ko tebene pale. Aba mbuta beri bwana bo. Beto tata na kata. Abaka, wumaga. Bantu baka basiri awo ko. Bantu ba luzebi. Beno bantu ba luzebi. Ba luzebi beno. Ba luzebi. Ka lu bazebi ako, babiba. Parce que bakulu bakaka babiba mpe, bakaka. Kani buna ko? Buna. A Mbemba. Ni yana meno. Tala. Nzo ba nsita yirikeno wa. Ya babiba. E bo bayirika nzo ba nsita. Mu timosi kwa babaka bima timosi. Tala, ngenda baka mwatu. Ngenda baka misinga mia Nzambi. Ngenda baka bimbulu. Ngenda baka nkoza. Bu lukwiza le même jour luyirikiri mwatu. Mwa nzo fio faso bubu, luyirikiri fio. Luyirika bio, basiri nswemi, bala ba mwatu bio liko na kati kuna. Balutumini nkandi zo za ntama. Zo basulanga zo, zo zini pati pati, balosa za. Wabaka zo, balutumini ntoto wa tibuma. Kanzi wa tibuma tala tia luzebi. Ntoto argile. Muna nkokela muna. Ntangu bifwana ba, mapota kasa wo. Nkandi zo mana za tula hana. Tala, ngoma bu zibwa, bu zibwa, tala nsambi, bu zibwa, bu zibwa. Bingula mati ngandi. Ta malonge, mbuta muntu awu. Ayo ka kote, abonga mu nkandi wuna. Ta mbuta muntu, ta malonga ninge, yo ka kota. Ya ma mwatu ni, koko babakala, wakaka. Ko baketo mpe, wakaka. Beto kamana tuba mwatu bio. Ayi. Bantu be ko, beri wunga bantu bana. Beri bawunga ba nzo ba nsita, babawunga, bizi kota. Kunga beri tanga. Yoka kota kwaku mu nzo, nkwanga kuya kweyo. Yoka kota kwaku mu nzo. Bu bata sa bo. Bantu no, ni nsamba bata ko nwe. 5 heures tata na meno tele ko yaya, a Mbembe. Papa, aka bantu banga biziri ha wa. Ni bo basekele ha mutsa. Ye bonga ti bita. Bu kata bonga buta. Ka tula na commission ko, lupangu ka tizo ko tubwiri. To, mbizi yifwiri. Ye ka mpandu ako. Mpandu. Mboka tiadi tia ti. Kwe beto bisi Kongo. Alors, mio, turi mana mia losa, c'est satanique. C'est diabolique. Nzambi tike mpaka bimonekaka. Ku mabundu mama. Awa. Tata na mama. Balomba muna dibundu muna. Papa wuka Satan. Mama wuka Satan. Amutia pasteur dio lendi longa titantu kwe bantu. Démoniaque. Donc c'est démoniaque. Hey, eko tuta kwenda. Ni diario, bale ba mu lukufi. Talandeno, na taweno, bana batuwa. Papa wakatala, Kongo ka lukulukula mu diela dia nsompa ko. Mais mu diela dia beto beni, mu ngolo za beto beni. Baba kaka bo bele tout ça. Oh. Mais laissez les morts, laissez les morts, ça c'est. Beka beni, beka ni bokwa. Kamba benga loka. Bo bata ko yena mo ndeko na ndeko mo, mabenga pambo dio. Mu ngokele ba fini mu ke, tata Malande. Ambo ka yiza kwa mu mwini nge ba fini. O pasteur ya Branham ni. Ka wuka, ko tata Malande kwiza mpimpa. Ewe. Ka kuna ne, wata kuna. Kuna no. Donc, nzolo te mu bale ba. Taweno, na tazabeno. Mais bilumbu biabingi, bia bia yoka nziri taka. Badi bu tuzonza, bo bu tuzonza, bu tutamio. Bala ba, bakento ba me bo beko, na bale ba. Baka waka ba waka me bima bio mpe, ka bazebi bio ko. Hein? Bu kuntela nge lukayulu lwa zebi, mwati ba zebi, ka bazebi bio ko. Kâ, bu kazonza, le perroquet, mbo kazonza, kâ ti ba, mu pratique, siki, pia. Ni diawu dio, nlemvo ni bale ba. Tata kwandi, papa weko, façon katêle, kadi bandi, hawu katona ko, façon ntukulu tata, tukwenda mu bampelo, kabonga Bible, amen, amen. So kanga ma, ka ti tufulu tidi, tubakana mayela, ma tukarila kuna. Ngati tabaka bina bifwanakane. Mina mba tusila tata Mampungu Tulendo, bu ni tabu ni mani twa inga zukulu. Echa. Lubonga longe, lubonga longe. A lubonga longe, kuwata nsamu zi kwa kono. A lubonga longe, lubonga longe. A lubonga longe, kuwata nsamu zi kwa kono. A lubonga longe, lubonga longe. A lubonga longe, kuwata nsamu zi kwa kono. A lubonga longe, lubonga longe. A lubonga longe, kuwata nsamu zi kwa kono. A lusimba longe, lusimba longe. A lusimba longe, kuwata nsamu zi kwa kono. A lusimba longe, lubonga longe. A lubonga longe, kuwata nsamu zi kwa kono. A luyindu lenwe, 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 kuwata nsamu zi kwa kono. A luyindu leno, mfumu Bitsua nsamu kasa kono. A luyindu lenwe, mfumu Bitsua nsamu kasa kono. A luyindu leno, mfumu Kimbangu nsamu kasa kono. A luyindu leno, mfumu Kimbangu nsamu kasa kono. Moko yila mwanga se wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Bakolo beto tulombela wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Bakolo beto tubengola wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Nzobi moko yila mwanga se wuyelele nzele muna. Ozengi wa bonga longi yelele nzele muna. Banlongo, tukwamane. Ngeta. Kiese wa kiese. Kiese. Katala bata ti Kongo dia tivutuka mu mbandu ya ba kulu. Tukubama tu lwenga. Bwe tuvutukila mu mbandu ya ba kulu. Bwe tukubamana bwe tu lwenga. Bavutu tâ bu ti Kongo nsilulu. Ambo ka nsilulu, ni zen. Nzila zimbakana kala makambo. Tuta landa. Ngeta. Batele ti bangunza bayala Kongo. Kongo diyala nza ya mvimba. Ambo kani tia ngunza zine. Tadieno mbizi ya mbangi. Bungu nsamu tata Matsoua, ka wusuki nandi mu nzila. Nsamu tata Kimbangu, ka wusuki nandi mu nzila. Bawu, na mbandu muna, bakula babakula, lwenga balwenga. Ni banatina buna bu balendela. Mu mbandu yi tuka beto, bakula mpe tufweti bakula. Lwenga mpe tufweti lwenga, bo kuta natina mpe mu mbandu ya beto. Bata zonza le changement. Bata zonza le développement. Beto bonso ni mo tufweti kwe yenderele, ka tusala andi kuma. Développement mondial mana bâ ko, beto mpe ni mona tuna. A beto mpe peuple ya sala tata Mampungu. Ngeta. Bo tu bana, la luze beto ka bo ta tika. Nzo ma yaka bala mitandu, ha? Tata ngolo kasaka mu nzo yaka kadi, manga na bidia, ka bala bakutula. Nkotolo na nkotolo. Amba ka ti bisaka bu. Ka mwana wona ti, kasungana, kasungana kana, nzenzi kanu kuna tiana baka tia nzenzi. Zebi ti bati ngani mu midi badiaka. Bakazuka me ku tia diaka anu ku nzo. Wele sakana kuna, batikiri mu, kotele mu 10h30. Ni sakana wako, sakana ngati midi mambwila kwako, yandi pa mutembila kadia kwa. Ntangu fwana ka. Wele ta bene bilo kalu sisire. Aya bene baka tola kana. Bu kasa dia kwandi ka midi, me kasa midi 30. Bu fwana 40 pam ka mene nzele. Basi kwa. Eka baki pa. Ka ko tula kono tule bo labo kasila ko. Bu kabonga kaye, tengi, kwandi. Ka nge diriki yaka, na biabiansoni bia mpe ta dia fwana bu tuku yinga mu dia, kaye mu bambukila yo. Asiki! Ya. Kani ko fonsa tuko bedi yingi ku muyinga, neta bana nzaki ya bonga, kaye, mali yela malombo kwizaka, yizi. Baka kulombo baka, kuturiri. Diplôme zilo bawukaka, zibawukiri. A bourse, wukaka ntanti yoyo ka bobo, lukele tumolo, zaba, sariri, kwandi, ka nge wuri mu nzo mayaka. Tata wakasala koko, ni mo tioko fwenti ko tiko yema. Yandi luku yinga ka muyinga, yandi we. Bungu nti, wumusumbila kaye kani peleko, mugana bibaka kekolo, kani ka mayela mandi, menandi. Ntangu bataka na biabiansoni, mayela, makondo. Kuta mpe dinga ko mpe, wabanamu. Beto ni bo tama bwana, ku Katiopa, ku l'Afrique. Vula vula ku Kongo dira, beto. Bo tukutaka, mundele kwale ni funi. Ngina sama tama, mundele kwale ni sebo. Ambo ntongo zena mundele zakaka, zena nge mpe zakaka. Woti menga mena mundele makaka, mena kena makaka. Ambe yandi kaba premier, nge mpe dinga waba premier. Bungu bala beko zebi ti meka na mayela mu classe, comme na zonza, on va seulement prendre les cinq premiers. Yandi me kuna kani tala, tala, kami tala, maka sampe muru. Bungu sampe ka kuna tala kani, wuma. Ka wazebi ti, ndeni baka mpe premier. Nungura kubama, ka kubama. Ni bu tabwana le développement, ni bu tabwana par rapport à l'Afrique. Bu tatuka, kuna ku taba tintwari beto babansoni ku batele nkumbu ti ku Ngipiti. Mpasi za bwa kuna. Ni hana batele mfumu na mfumu. Ni bo taba. Ka bu twiziri bizi kutuleba, bizi kutukambila. Batulebele, batuzimbakase, mafula mana tuka bizoba. Ni mi tabangula ka mutata na mbuta muntu. Yo, kani kundu na nza kungana kundu. Kuta vutu longoka ko. Ani ntangu yo kafwana misamu mio, busa kuta vutu bwa zaba, ni yeta na wako yeta. Ka beto tabwa bweso, toko tinga kari malembe ma, malembe. Beto mpeve yizonza. A me lumbu, buna yeka tuli sambililaka. Mbuta muntu ka nzaba kutala ni bambuka. Buna tâ ti meka na bele ti ku kata ko. Kabuka mwina. Mbuta nti ni mbuta yeka tuli sambililaka taba. Meka na bele ti ku kata ko. Kana zakele tia mbongo. Katala butuka tata na butukila mama. Ka nzeba ni. Né à Brazzaville, grandi à Brazzaville. Amba ka mimi ko mituka ke. Ka mbuta baka zonza, meka nsira nsimu ko. Na mana sa nsimu, ndeni mene ni vutuka masonzela, wuma. Ah, mwana muri zabula. Mwana moyo. Bu nilote ndozi mpe bu nisila ya nsimu. Bu nikwe yata ye bantu. Ne nikwe sali mimi mwene ko ndozi. Kansi kana mayela ko. Nsimu ni mayela. Ngeta. Mvutu meno navutula yo. Me yina tame, oh. Banza meno nakotela ku Kindamba ka dina na bingana bia mpila yo. Ka beno kala bele kwata kwa bungungu kwa buna. Tata tila no de. Mateni mbele wala ni mwabe. Mpeve yizonza na yisalaka. Amene ni baka wuka. Bu tweti, mayela ma tikulu tieto tama dinga. Mbo kana tusongela mo. Bu tuti dinga mbuta zina, zaba ku Kongo dia Ntotela. Na kuna l'Égypte, ako tuko zabaka. Ka wena tuta bâ na luzabu luna. Ni mu mpeve tuta bia dinga. Tala bidimbu talandila kwa mu mpeve. Mbuta muntu samu katêla. Bantu baka basila aba. Aba ngwe. Ma, tala tisanti, tala ngoma, bu biomboka, biomboka ni mbila beka saka kuna bantu bo bizi. Ngana nitu zikwiza nawu. Kani. Kola, mu lusongela timbangi, bizi kota mu bantu bazonza. Atwizi ni misamu bieka taka. Meno ta landa. Mela kuni ndozi lweka loto. Abu loto lweka biziri ke batêle basiri ke bububu, ni mayela ma babu beka kulusonga. Bwabu ta kuma bu kwa bu tweka tana zonzela. Bawu kuna, bala bo kampe ko, nsamu bayirika kuna. Bawu biziri. Nge zona kwa ta zonza bizi kota mu kati dia nge. Nge kata me tukola, ni tukola ka, ka tukolaka. Bungu mpeve kena ko ti ta bo vindubuka mutoto wa sikuka. Bo ka bu ta kwe zonza mpeve ni sala kata sala. Inspiration. Bata ko inspiration. Ni ha katukiri. Mpeve zabikisanga, mpeve lwengesanga, mpeve sungikanga. Ka tuko na badingila kwa kaka ko. Bwe kasaka, bwe kalembo saka. Wo te batanga livre, livre na kwe dia tuka. Ku ntia ntoto dia tuka, ti ku zulu dia tuka, bura kutu. Mpangi aku muntu sonekene. Bon, mio mi kasonekene yandi kwe kabakiri. Kwe kabakiri. Nge mpe kutiyula. Ngana me mpe kamana me kuntula ko mboko me mpe nasoneka. Ka beto ku manima kwa tukwikala. Kola watomo banza bo ni bakila mipata. Kola watomo banza bo ni dila. Kola ni, mio mibi kwa tusilangula. Mbo ka mio mi ni vukila bantu, mio nti tulembo banzaka, tekela tima mboko bakuyikila tima, mboko mpeve kizika kuyikila. Ntiangu tuta ma tomba. Luta tukiri ku Ngipiti. Beto bansoni mpila mosi. Mayela mamingi mpe ni beto luvulu malongesaka. Ka bu tuzi tula mwa bitini. Bu tubunakani, mayela mana mayokele. Buni dinga tuka ta vutu ma dinga. Ni hana batâ ti nzila zimbakana kala, mbemba kayunga ntululu, mufuma. Beto mufuma weneto. Tadingeno mufuma wawu, atukwe bela na luzabu lwalwansoni. Anzengololo mambu, nga mfuma ni anzengololo mambu. Abafokolola masinda. Yiri ntangu yifweni mpasi zi zita ma mona, bu zinena katukila, nzila ta zimbakana, nzila twa yayana, nya ta kwe tonga. Nya bu mura fota ta kwe fota, bungu nzila ta zimbakana. Ngati teta ta bâ mu nguria nzila yina ya makumba, eh? Bu twa kwenda kwa di, na te, bu tutula kuna ni mpasi zi ziwiri. Batâ ti Kongo kadi kulukula mu diela dia nsompa ko. Ka mundele ko tukela kuzikula Kongo. Bu ka tabâ mu tidzunu. Ka Chinois ko, ka nani, ka nani ako. Beto beni tubakula tabakula kintwari na babiba. Beto. Bungu tala bawu ni buna bena kintwari babaka na biba. Yawu. Nsabu kwa tubu ni kili tini bina. Beto mpe tabena kintwari na biba beto bia mwangasa ba. Mbona ngora ngumbi za mwangasa ba. Bambwa. Bavutukala ngati be kutu lwengisa. Ni go tubena na ngolo. Luzabu lwalwingi lwabâ nawu. Mambu biri bakulanga. Beto mpe bu tabatika mu bakulaka mambu. Tabâ na nguria luzabu. Hana bawu biri bongaka. Ku tia wa biri kutikaka. Ka basa bia kuti vundumunina ko. Buna batukiri kuna Kongo na kuna Ngipiti, Ekipata. Kuna mbo biri kwe seki kuna Egypte. Ka bitula ku Kongo dia Ntotela. Bayela mu sala bizi ku babumina, babanwanisi. Bayela mana mizi sukina mu nzila, ni mwa kwe yete ni. Bu me kata dinga maduka. Ntiali ta mona, bimbambala bia wubi, bu kata bonga téléphone nge wakula, zebi lumputu kuta lenda mu kota fonction zo. Ka yandi kazeba kani tima ko fonction ni kota kata kota ni mwangasa kata mwangasa. C'est-à-dire, zeka surdoué zita ma butuka. Bungu tama sambila tama lomba, ni bawu bana be kata kwizi lwata nitu bata tiaka bo ntangu ka mpe yi, ifwe. Tafuta koni ka, kari mu kweto mu sala salu tieto. Ni butuka be kata kwizi butuka, ni beto tukata ku babuti. Allez, beto tuka babuta, me kaka tukata balongesa bangu na misamu miawu, me nawu. Yirika façon bana ka fuite de vocation, ni yirika bona be kata ko yirika. Ni tikulu na ni biabiansoni ka ni bona budi kuyalaka. Kansi nguria mpeve, nguria mayela me mu kati diawu, mata lumbu baka nguria nzila, ni matutumukina. Yika ni fuite. Bonso bwana ka mama tala ke lwena manzila ko, mwendo buna meka kwe yende. Tita kutikeno mbongi, bala balubukilaka mbongi, baba na mayela. Ngati mpeve yo, na ngangu zo zibutukiri nawu, za batwalusu, babangula makalaka. Bonso bu tubele mu Kongo dia beto. Mfumu zitukulu ba mu Kongo dia wudi babutukila, basansukilaka mbongi. Bata kwe longa mayela, bata tuma nunguri ya tuma, bungu mia mbongi mia kata mia ba zebi, bafutu bongo batwazi. Mais beto ba intellectuels ba lumbu tia wuti beto tulombolo zaba mbongi, tala mi tuta masa. Tala no katukiri. Ni tala. Nsangu tata ti, mbongi zafwa ka ko kwa zena. Ka tuvutu ko za dingila ku kata ko, ha twena ka tukwe yirikiri mbongi. Tata ko siki fwanikisa bia wubi. Kuma tute, me mpe kana bâ na mbongi, ka nzeba ka bo miyokela mbongi. Ka kulukuta ka ta kwe, kulukuta. Mpeve, zabikisa lwenge sa sungi ka, kani sunga mpe ka ta kwe kutu sungi. Bambuta bena malu zaba ta kwe tulu beto mpe ni sunga ma ta kwe sunga. Mboko tutula mpe kana ka delakana. Ntiangu ta mona malembe, malembe ta kwe kari kuma nima. Lusansu lweto malembe, malembe ta kula kari. Pusa ta ku pusa. Ni sa ka ti ta mana kumuka, kakana tuka kakana. Kakani bole batatu na baya. Mbo basala ngolo mbo batula kuna. Bakwe mona, bavutu kala basansumuna, ba bata kwe butuki, bakwe bongi, a bakwe sa ntimu. Kuvutulu zibuka, tubele bubote. Kuta landa, eh? Ngeta. Bungu tala ti, meke ni tomo kwikilaka. Mayela mo ma mabi. Muntu wa kabele ka bamudiri. Kabasiri, kabasiri, bele mu finake. Batiri muni, mpimpa tala balendele mu duka bele yirika mavanga. Ba mavanga mana sa dukisa mo mwini. Ka bu bâ ko. Tala mu mpimpa kamini ya zebi nata. Kamini ze ko salaka mu mpimpa. Mu mwini, tala wukana ngangu dukisa mu mwini. Ka bu singana ko. Aba mpe ni bo kabasi. Mayela momo, loko mende mabanza mabi. Tatula mabanza mama, ha? Bote. Kutumula pa. Makaya ma vuka vuka tele mpa na ku mbasu. Tia vuka makaya ma ngana mbasu kwa mbele mwanza. Mutubila mwanza busa. Ngana mwanza ka kuna ku mpila ko bali ni bongela concert. Bungu mbasu yita kota mieka mora concert. Ka ngana makaya ma kamana mabuka concert ko. Tasa le contraire. Tampa maka batiki mbuka concert. Ta kuvukila, wele sa kwa ti mfuna na ti ntete. Tia dukisa mo mabanza mama bote, mayirika bubote. Nzingu ka neto lumbu tini, wawu. Tatuleno ko titezo wawu. Ka mu zonzolo mio kaka, ka mu kwe mia sarila. Ni batukanga nzila pula tufwetieno pula. Bungu ta kukanga nzila mambenga mbo kakala mbo kakwiza ko nge. Ngene mpe ka kuhana nguria buzitu. Mpasi bunsungu kwa babana. Ka busa busa ku sana. Tia tata ti mbandu ya beto na beno. Mundele kasila ko wuri ko tuwindiki bisiko. Bankaka zeto bisiko tuba. Bu tuta sa bo. Nga bakotele ka nkuba tuketi mana bonga ka nsa samu lutata koko. Basi mana mwanga so kwa nsoni. Bobo bele. Ka bwabu timpwanza sa. Bakaka mpe na suntano, baka na banta kurwa ku manima, mu balabala na nyani tampala, bazaba ti yandi ngunza yina, tisambiri tiena. Mu nganda mpe kotele kwani ngoko zani kaka ti winda ka mwamu. Ka bankaka mpasi bamwene. Mu swama beri kwe swami mu kwe sambi. Mpeve ka yaya nandi, mpeve ka yibwana. Ka beto timpwanza, beto tubakiri timpwanza, ni beto wuna bulawuki. Ba beri kwe sambiri ku mpasi ni beri kwe kele mitieno, na beri kwe se bunsungu. Beto. Anga mitieno na bunsungu ni beto keto mo, biasa bungu timpwanza tiena. Na. Facilité bu wulu yita. Eka. Kabura nkunga, komeno, batukana komena. Eka, ta komeno tukana mukunga wawu. Landeno nzila yo, yo, yo. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Yaya Vita ni yo balanda nzila yo, yo. Yaya Vita ni yo balanda nzila yo, yo. Landa. Landeno nzila yo, yo, yo. Landeno nzila yo, yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Batekela ni yo balanda nzila yo, yo. Mama Ngunga ni yo balanda nzila yo, yo. Mama Ngunga. Tukomane? Ngeta. Kiese ka kiese ko? Kiese. Aka me mbele diambu, ka nkumbi ka bwe, mu nzala ka tiri timina bulu. Ambo ti kabaka pelo ngana boka, bulu lo boka. Mu nzala ni yandi ta hata. Pelo ka boka baka tio, yaye, katukeno mu nzila. Eka, tabasile tio na makunku batata. Ngeta, ni buna. Mvumbu mbi tiloni. Ngayo. Mi miamiansoni mbwabansoni naka tubinda muna mukwe. Naki. Ka tutimona kani ti butobe fioti. Yansoni lunungu lwa fioti mpe. Bunsungu bu tatomene. Musamu na musamu. Tima na tima mpasi bunsungu. Ba mpe na butindi. Lendi ba na bunsungu butindi kani bo lemba na mpe mi. Misamu. Ni bu netu kaka yenda tomo dingi. Bungu vulu tinda mpe. Vulu tindila mpe. Parce que zaba wa, zaba. Tia ntangu nde ni salu tambi. Ega, tia ntangu nde ni mu salu tambi. Tia ntangu binamane mu talama. Tia ntangu binamane mu zakala. Tia ntangu nde na lambalama. Tia ntangu nde na kwenda. Hein? Mu zaba kaba bitini bia wubio. Bo lenda mu luzingu lwaku. Ambo ka bu twe bantu bo zabila mi tabanza ngwali no kuni niana batêle ti mpeve wena kwandi mu kuruntu. Mu tekisa ku mantwala. Mbo kazaba ka bo kwena tini ntambi zaku na miamiansoni na bwabwansoni. Ntangu zakaka kusirika mabanza wendi kuna ko. Ka wuka bele wuzunduka, kani. Tala mwendo ni kwenda. Tuna kata kutula. Eka boka bunzizi. Ka kwa kubele kubeka na mabanza. Eka boka bunzizi. Kansa muna muyirika wutabini. Peleko, akuna ni kwenda, kani, ni wuta nzakale. Eka boka bundombolo kwendaka. Nga, mpeve wena kandi mu kuru, bungu miamiansoni mpeve tokolo kwenda kuna wele tala. Teta, kuku matala ndi kabudukira kuku kabu, ba, bizi kunanguna. Mpeve tokolo kwe tala, ai, kuka mana kwiza kugombela ka kwizi kugombela, kandi, ntele no kasakana. Mpeve kutele bubolo ku, zakasi peleko musamu ku kabakasa nga tona mutula, kuna, nsa wendo wa gombela, peleko nsa wa bwana ka nsa boma. Mpeve na batâ ti mpeve wena kwandi mu kuruntu. Ta mwana mukulu ku bwanda. Mpeve zabikisanga, mpeve lwengesanga, mpeve sungikanga. Ta mutuma manakeno, ta muzitisakeno nguria zitisa. Tata Mampungu ka tumumona ko. Kâ mu beto, Tata Mampungu kamonekena ha kati dia beto bantu. Meno tukwe vangi, meno tukwe yirikiri. Taseno ngolo batata na bamama mu lemvo. Tata Mampungu nguria sikirila kata ma kutu sikirila. Vula vula beto babatêle ti bangunza. Sikirila ka tata mu kutu sikirila. Mu haha twekena, kingunza, mu mpaya mpaya. Bo bata zonzela Lemba, ni wo tutêle ti mu Lemba, ka kwena muntu longa mpanandi ko peleko, kotisa mpanandi ko tia malu, bieka mpanandi. Bidimbu biaku, bo weti we ntwarisi wo ku mantwala, timbangi kwa kuzi sa, mu zabikisa ntwarisi ya mbangi za tatu, mbangi za mazulu, kani yandi tezo tiki nga bidimbu mu kati bibaka. Ni hana ni zitisilaka, mutieno waduka mu nsibu na mu nkisi wa bandiari, bata mu Bible. Yandi Yoane Kibatisi bu kayiza kiri kweri ka baba bu katala bu kalwenga. Ah, muntu wo ko wena nguria salu tiandi. Nani wabatika mu sala salu. Muntu na kakwiza bidimbu ebi bio mona. Yandi bu kata kwe sari sari tiandi, kata kwe moni bidimbu bina binyo bia lwengesa, mpeve kwe muntu. Eka mpe ni yandi. Ah, ni yandi, bidimbu bimoneke. Ah, beno, lwe manima mani, meno manisi, mu nga salu tiandi, turiri. Wo ni yandi bantu, beto kata muzebi ako, ka tio kwa tukiri, yandi ka nani? Tala ka lulende yandi ko meka luvutu ka bakila tima ko. Mu mvula me mukuluntu ka mu mpeve yandi mukuluntu. Me muntu mosi kwa na mona wasatu. Ni tata Kubemba, walongesa santa. Wutwele kuna, kangana tata, beto, mwana wu, lendi tentika koko yandi, mu mvula me mukuluntu ka mu mpeve, yandi wuna mukuluntu, ni kuna ku tata Milembolo. Ni tata Kubemba ko tutambila ku tata Milembolo, kwa yilamuna miamiansoni, na te bu ta ko diati na bu ta ko yindi. Ana tati meno. Yandi wuna lendi wasa. Anga buna ka te duka kuna ngati kani bika na kukubika bu kamona, kabakala bidimu ka, bika na sema ngati kamona kati ni yandi. Ka babu kwe sisi mpeve, bakwe kele mitieno, ni basungikiri salu. Ntia ti kata ko ni bwabu. Batata wuma basiri tia sisa. Tata Matsoua mpe wuma kasa tia sisa. Tatoko nwanina nsi. Bu tubaka nti, ni tieno bia beto beni, bia beto beni, mina mitukwani, mina sa mboko tukusambiri kweto mu tinzungu. Bu mutala ni yandi tekele, bwa beba tuteni bamana bawe, timpeve tio ka bahana tia nzila ko, bungu tia bazabiri ma, yela buna ti babakiri pele. Ka toko nwana nti, mwana ntu neke nwana mvita. Ka beto bakele nwana nti. Bakamba kasi ni bakati. Yandi kwa kati sakala. Timpeve muna tiri nandi. Ya kaluna kana kana. Wata tiandi politique kwa, amba politique tia parti kayirika. Ni tioli kwa kayirika, kayirika parti politique. Parti politique ya keti yena makuma, ni ma yibiri ta nkumbu ti mi, Mikal. Meka yanda kuku mukonzo bwa, kumata kubula, Mikal mele mambuta biri na ma, yena mamatu baba yirika, Mikal. Bi ya sa mbo ti bi zonzela ka titini tia politique. Mais ka basa ti sa s'engager buku ti, yandi ti katomo za association amicale, mutualité yandi kasiri, na social ba sana sana. Nga ke, nga tala politique kwa, nga parti politique ka ti toko yirika, tia ntete ntete. Nenze kani, mvita yene ne, tuka bo tusanga tele mu mona, ha? Mpasi, batubelele, batutieke, ta yita vukaseno ngolo, na kimpeve na biabiansoni, ntangu tata Nzungu kazi baka ngolo za zonzela timpeve tia tata Matsoua, bungu nzila yi kalanda, bwana, kune, kuna, hana mafuta ni mfuti tula. Kaka na mpangi tuna, kana yaya, kana mbuta ko tatu, na mbuna ka mbuta ko tula. Wo kuma tuzanga bangombe meka buta vutu, bak, wuni yela bukana. Mena la mana vutu fundikila mena tusa kuna kabu, bak. Beno nela nungisa, bungu tabisa mwa nunga, kuna. Akanu ne. Yandi patakani po, beno lika vutu tala sana. Aka waka tuni butuka sa, ta pusa. Mpeve ya sala mu tata Matsoua, wo bakabaka se tinsuni tina. Mpeve ye yidukiri mu yandi yele kota mu tata Nzungu. Ni hana ke kazonzela kimpeve ke, ni meke tisala mfumu Matsoua. Tata kusakana kwa Mbemba. Yandi mpe mele kumubumina. Me bu ni banzilaka na bu ni mwinaka. Tata Nzungu, mukanda kazaba, ha? Nyoko. Ka wanata mu mbunda, na buna bu kabele tusila neti. Kâ ti tini tiotio, na mikanda, ni tikala ka tiri tomba. Bungu mundele, tsoneka katsoneka, mima katsonekele tanga, lufweti matanga. Zonza kazonza zulu fweti kumu vuturula. Bolo kwe kabakasila musamu na muntu kata wawa na mazuku. Yandi wele vutu kota na samu mu tata kusakana, bungu tata kusakana mundele bu kazonza mbo kawa. Yandi kazonza mundele, wiri. Tsoneka mpe mbo katsoneka. La preuve tsoneka mukanda wenda ku De Gaulle. Nge Congolais kwa kutsoneka mukanda wele ku mfumu bita nkumbu De Gaulle. Buna ka bambeta nti busuki na muzele débutant. Tsoneka mukanda. Buna nkala kadiri. Buka, ni katêle ti yandi mpe mpeve ya mu bumina. Ngati bakwiza balubu kunakana, buka wa zu diawu. Yandi, batalamane, babole. Mbo ni bakaka, bakaka, bakaka mpe, nsamu wele. Ka nsambulu basambila. Babingi batata mpe na tio ka kwizi bwana mpeve ni tio mpe kasansa. Batoko ti bongela mayela, ma bawu bayizi kubahumuna ndunzi, ni mo biri kwe sari. Ali mpeve bita kwe koka, mayela mo kizi bwana mo ka meka ta kwenda. Ntangu nsambula tingunza tia beto, yi mona kaka na tichrétien mu kati. Bungu, wo mpeve kata vutu kala mu kisunga salu tiandi, tichrétien titi, kotele bata makaka tutini bata ka vutu sa, toko na yene tuta kwenda. Mbandu ya wuyi, ni yibe kata vutu kasa salu kuna bandu, kuna timinu, kuna tikwabi, kuna nsulu. Wuma mosi nsulu kasi baka zulu. Eka ni sa ti bie bie na lukuni. Mbuka zena wo. Nsulu yi kwa ya mosi. Bita kwenda yele bantu zole. Nkatu. Bo kwenda, vukanaka vutu kwe, vukanaka. Meta landa. Nsulu zole, nze mbele nsulu mosi, kana kadukisa nsulu, mbe nto zole ko, zazingi zingi. Miela mi kwe sa, mo kumuna kati nto yi kwa ye. Donc, bandu diodio kata ta vutu kala kuna bandu, nto, kuna nsulu basukululaka yo. Beto kingunza kuna nsulu tufweti kwe tia sukulula kuna la source kuna. Mu tukwe ta sukula kuna. Source andi ni nani ngunza? Ni Lemba. Meta landa? Ngeta. Source andi ni Lemba. Kingunza mu Lemba tia dukila. Bo biri kota Lemba ya nuna kabaka mu mpeve ni tini tia lusambulu, katuntumuka, wele. Ni lusambulu ke kata kwe zonza, ni kimpeve kata kwe zonza. Bo biri tuntumukinaka, mu lusalusu mpe ni babo. Ntangu bula mananga ni lusalusu. Tomo tala dibundu dia mpeve. Mpeve zo mpaka zino, kata sarisa bantu. Bu kavukase bantu, ta koso mpeve buzi zonza, ta toko no sambila. Ni ka bati yirikila dibundu ko. Tia bisaka tia mbongo, abiri ko ti, bu kabaka muna bintula, ndiata bakwe ta nsala bakwe sala. Mbevo mosi wa kasalisi. Mbevo lunda biri za lunda. Zole, tatu, ya tanu, 10. Kati ka timvuka ko. Bakengi mitieno, bwe bu tuka sa ntete tabuka mbevo sambila toko sambila. Mpeve lembo zonzaka, zonze. Lembo lwengesaka, lwengesa. Abi mbevo na nsamu ta kwiza ku beno luko munu seni mayela. Ndala sambila kuneke. Dimoneke ne dibundu. Ntangu lumonaka, mabundu ma bangunza, ka bira bahanaka nkumbu ko. Wo ta twarisa, ni nkumbu ya yandi, yo kayiba. Wo fosi batâka ti bu tuka mbeto mbongi la kwa ta zimba na mwenda, tsema, ba ka bira bwe se ba kumina ntangu. Ba Bula Mananga biri bata. Ba kuvukana kuzaba ke tinga ta Bula Mananga. Iri Bula Mananga la tata tingani. Luswasu ni bo ka biri ko lwa siri. Ni bwabu tuka sa mabundu, matuka hana nzila. Kansa ntwalusulu tu, twarisile. Mano ngati bwiri koko. Tia ntwalusulu tutwarisile. Buna, batata na bamama, ni ha tufweti zangula ngangu na mbweno, ha? Ni mbandu ya beto twakasonga, ha? Nzila yikwendela salu. Mbandu ya beto na beto tamana lemba na nti lembo ti badingila nkululu. Ni abwa yaya, mutake ti kwenda makabaka na masuka. Basala ku mayala ku politique ni mo mpe badukila. Basala mipepe kana nsa bivukila bantu, basala usine ka baba ni mo mpe badukila. Basansa kimpeve na zana ni mo mpe badukila. Miamiansoni bu ni sa ti mpeve katekela kwani mantunga ti kazaba ko kutu sansi, kazaba ko kutusonge, e ke kutunati ke tuyiki na vema, na tibaka na mama sulu. Tuwisane? Muzi tatu nguria mvita yi neto tama nwana, teno katadikina. Ni ngangu zi kata tumana mu kata. Kangana bata yindula. Mu kata tuka katusila mu kwe banzi kwa mipata ko. Tala nge nguria ngunza, nguria mpeve, naku na vutukusa kuti we bandu kwa mipata, e bandu kwa nsatu. Bungu na misa, o kani, ngati samu kwiza ta sa provision mu nzo. Ambe ka bata tuko baka nzunga tia siri sala. Basa provision mie biri kwe sa. Ta dinga ta zaba ka bu tulenda sa. E mpeve ka bu yilenda sarila. Tala mafula nga ta zaba ka bu tukwe makangiri. Ka bu nkuta ka ta toke ta tekisa ku mantwala. Bimbanzila ka ta tekisa ku mantwala. Nge bu mie bita banza ba kuteti mpeve ni bo katele. Ambe nge ti ke tokolo lwenga kwa mpeve, mbwa zaba ka ye sikamana. Bungu mpeve ka yikunaka. Mie mi kutela mpeve nge ni mie kwe si. Bantu ni batâka bwe, mie mi tele mpeve mie ni hanzi. Bungu mabwa nge nunga kwaku, nunga mpeve kulwengese. Kâ nge mpeve keta kulwengese, mu bingwa bingwa kwa wena. Ni yabakana kwe, yabakana. Kuzaba sikamana. Bonso Kongo ya sika nkanda, mamba. Ni mo ka kwe yaba, mamba kwena sinu wele ntiba. Ka kwenda malevo, ka kulosa kuna mpe wele losoka kwa kumpe nuko sira. Kuketi kwenda kutafu tukatula. Ata. Kâ ta batikeno ta tula mpe hana ka delakane. Hana sila tati nge ni hasuke na ko tula na mpe ni sikama, sikama. Wo yoka mpe ni yoka kayokele. Bonso basaka relais 4 fois 100. Wo batika départ. Bo kayoka wele hana kutimani kabonga, kabutu yoka na te kuna l'arrivée. Beno bansoni lu, nungi. Kiri lema. Me kalande. Ngeta. Buna ni haha, ka tutina sa nandi, kata beno mu butiele, kata beno mu bunsungu. Salu tia bambuta, ba wuma basa tia sisa, beto, wuma mpe tifweti, tubongele wuma mpe tifweti tia, ntangu me malanda ntaka, tu batata batêle, zulu ka nzobula ro, mboli tumu kuntila ndima. Ambe tata buta kwa kambuta. Dinwene mene ndebe na yani nsinsa. Tala ti mu bidimbu bia tata kwa na mama, nga me ka niluvuka sa ka. Bungu tata, mu mbongi ya Amicale, mfumu a nzonzi kwa kili. Me kabâ mfumu mbongi, ka me lumbu ti nzeka mfumu mbongi. Nga hana nga mfumu a nzonzi, manisi bungu tata ni wo kasukina. Mama Bula Mananga ngunza. Mu ti Bula Mananga bakento mu ngialu tuli kabila twarisaka dibundu ko. Maintenant, mama kasa twarisa dibundu ko, kasi kotesa dibundu ku lukasa lwa lupangu kuku, kata sambila ko. Me nzi bonga dibundu dio, me nzi bokele mu Bula Mananga. Mabâ ma nseke, mana mafwa, mana mayina. Mawono mo mutabukila. Kâ ngo nta kwa ti kani tata katêla bo, tata kasila bo kezakale. Kâ tio, tata ni mu nge kasa ti bote yandi kene kasukina. Mwana wabutukila mu kati diandi, ngati kabonga katurisa yeka, yeka ne. Menge mie kuta mesabu. Ni tata kata vutuke. Akata yenda nde, ni tata kata vutuke. Tata tê ti nge yenda kuvuta ni tala, meno manisi. Bote, ka tusukina ni ha beto, bole, buna bwa siri mpasi nge yenda. Ni bika me nasala fwa, nasala timuke, kâ nge nata ti, mba, nge ni tata kata vutu dilaka ko. Ni patakani po, oko tukona sa mazimbakana, bo bakwiza ku mantwala, bavutu saka ni bungu bana baketa timbangi, bawiri mana fwa. Nge bakutêle ti yenda wata timbangi, vutu sala bunkuta, na buzoba, na buwulu, na buzengi, na biabiansoni, vutu patakana kwa kawu. Na wakalubula nkanga Kongo mu lakisa lolo ti. Bambuta ka basila lenda ku mulubula wo. Dibundu ke basila tula. Bu ta ntama sisi sadi, bundu tamana tâ ti ni ya batata. Bu tamana tâ ti ni ya batata ka tutunga ni bifulu binene. Ka tusumba ni mapangu. Na tamana. Ka bawu, mvita ya bawu ni buna yatêla. Ni basukina kana mpe ka basukina. Ya beto ni pula tufwetieno pula. Mpasi bunsimu na bunsimu. Kwa wiri, eh? Bunsimu na bunsimu. Tukeno ku mantwala, talombeno ngolo. Ni hana batangila ko, talomba ngolo, sambila. Talomba ngolo, sambila. Talomba ngolo, mu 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 sambila. Bimvita biza, bimvita bena ta kwiza. Nkaka musu na ta kwiza. Ka tuna ni diri kwa. Ka ta ludingi, ta lombeno mayela. Ngolo si lomba mu lusambulu ze, ni mayela tulomba kwe tata. Ka tulendesana, ka tuzabikisa bu tufutisa mu mbandu ya beto, ngati kiese kiandi kia lungana mu beto. Ngati nsilu za tomo lungana, na za tomo singana, buna bo kimbangi kiandi, na bo miamiansoni bwabwansoni. Tuheni mpe ntwari si kumiri a mina. Takamba mvilukulu, luzolo lwa bantu, ata bantu, makedika, mpemba, buleba, mutima bonso bumpombo. Tumama na luzabu ngangu, mfonka. Wuzolo yirika diambu, mu banza wowo, mu kala mu nzila. Wuta kwe dingi mela mi tatu, mu kumira mina ngana samu ta zubika bo tata. Akani, muni yaya na, kiri manini. Akani. Ni bobo delakani, vema di vutulu yikama, ni pusa kwe pusa. Buna batata na bamama mulemvo, na nguria mulemvo, nguria mulemvo. Tasarileno ngolo. Tasarileno ngolo, talwengeno mpeve zonza kwandi kazonza ke. Tala kasala zonze ko bungu bakatêla musamu, ka, tia yengana ni bunkuta, tia yengana ni mwendo buna, tia yengana ni busa busa, ni timono kwami, ni nsatu zani, ni timfumu kwa, me kwa, wakake nako ko, aka bata kutala mpe ka wakake nako ko, ni tia samu mpe ta yirika mpe ka wuta mpe moneka ko. Mbo ka tusike kwa nge ni ko tuka sukine. Eka, lemvo ni mamingi, tutesa saneka uka. Mvumbi mpe yoka mutieno mpe, ya Kongo. Bonso batâka ti, nkondi ya yoka bunkete, yitabukiri mbutu. Nkondi ya luzebi. Tifwiti. Tifwiti, eh? Wulu tia sa dina tumo tia sa bote pamuka, ntu tabukiri ka tia vutu wa kola ko. Ah! Aya salu tia titongolo tumaka, aya. Ntu tia mpanza kesa kwa kebene. Mungu kinene. Eka matondo mamingi. Ah! Beto communauté tunwaka, wakati tuna tino mbuta muntu. Beto communauté tunwaka. Nsunga ya ngwiri. Mwene tima titiotele kana, mona tikeri mpe. Yiri. Tata ni rokena, lulendo. Tata ni rokena, lulendo. Tata ni rokena, lulendo. Tata ni rokena, lulendo. Matondo.